bammei lu tei hymdaih lu number 507, Go and Work. Gaanvsaekc thu kakna bam khou, kaipouc rui ndiu bam khou, baansuina dungc bam khou cho, taanc tat ro taw hei thau tho, maanmei ta phu khang tat ro, zinghpui bam bap bam khou rui, khumki bam khou duang guang o. Kaipouc zanc ta niw zian lat cho, zian cho. Kalatryan ta niw dum cho. Niw duang guay tii khang ding cho. Kamei samei piu lak cho. Taanc tat ro taw hei thau tho. Maanmei ta phu khang tat ro. Zinghpui bam bap bam khou rui, khumki bam khou duang guang o. Kata niw lwm gay di cho. Kamei sa kum lungc bam cho. Aniu katuang na di cho. Aniu taanv rui ndauh tho. Taanc tat ro taw hei thau tho. Maanmei ta phu khang tat ro. Zinghpui bam bap bam khou rui, khumki bam khou duang guang o. Puk mak nuh makmei cross nai, pirun run ni ning e thei, pumtan than khou thau di khou, kaganv rau tingmik dui the. Taanc tat ro taw hei thau tho. Maanmei ta phu khang tat ro. Zinghpui bam bap bam khou rui, khumki bam khou duang guang o. Meic guayna, kihum kai thei duna kalum khou, Ravguangc ta thuanc ku e. Ngam pary rimei Ravguangc, nang rui na nzianloumei twmei hei aniu muang sa ta, charynmei ram nzian nzianlou di. Nang na nunc guay hei kabam bai bai kataanv kataanv baina tat tat bam sini, khamnam katuakmei rina ryanriumei, chwnsi zaengsimei, nang rui na sei kum lungc tiilou mak khe, nang ta daina thuanc ku the. Guangna nimei tuang tingkum khou ni Ravguangc nang rui duak da ro. Mei khou suangbuna gayna nang ta thuanc da ngam nuh khang, neihna neihna na, maansei kathuicna, kaikhunc kathuicna, nang ta buanna thuanc ngam nuh khang, nang rui na kaganv gaymei, tingmikmei gaymei tiilou o twna da pi tuang the. Tau kahak khe ni Ravguangc, nang tuang thanmei tuang lat sa pat puni. Sa pat nimei tuang zaru khou ni Ravguangc nang rui ding chamlou sa chamlou. Sa pat sw pat pa ganv khou maansei guay rui laalou nuhmei latkaeng, kinglou nuhmei latkaeng, sa pat ngam khang na tuang Bumaengh rui lamluailou o twna ti tuang the. Hei na ram mak ge, conduct swlou bammei akhatni kage naimei tuang guay sa swan pat nimei guay khou nang rui na duanglou khalouna, kahowmei khou rui luaimei nganvna duanglou khalou kadiu khou, Jisu zanc khou nai e. Amen. Praise the Lord. Ngai the, pou ni pou tei ni thuanc ku the, na aniu tuang tanzuan ni, tau, thau thaumei sw the, kumna, katuang kaganv set tilou mak khou, aniu tuang program tau ta kai nimei hei ai, kakat highlight lou puni. Tau tithaymei ganv nai puni. Hei tlui kani thei nuh gaymei lu Sunday school student zan rui nchaplou puni. Kumna Bible palou nimei tei Mister K Samthaingam, pari pou, pari ganv pari pou talou puni. Kumna kaipat timei ganv nai puni. chwn hei cham, thuanc kumei lat sa hei tei ngai bampy rui tingchamlou puni. Heikum luai kani thei, piangmei lu, piangmei ravsuai, kumlou lana aniu tuang tanun hei baihmei sw pun the. Heikum tina taw hei, tithaymei ganv nai the, hei tei ngai committee bian rui, kum ki thei, form zat thun rui, tithay, information nai the, tithay lu the taw. Tithaymei ganv khou form ding zat rui kumna, hu khou aniu tuang program tei tithay ni e. Tarik 4 Sunday, guang nimei tuang Sunday nung hei, aniu phuamling tuang swna tingkum tuang huayney tuang tingmik tei aniu dimloumei tei khwang 6:30 khou kumna first bell hei kumna bailou puni the. Khwang 6:30 khou first bell bailoumei khou tei guayna guang chuyna guanglou khang kumna tithayloumei tuang the. Tarik 4 Sunday lou thuan, phuamlingmei mansei kathuicna, pang kazanc thangc ta dam mak khou, kabam kabam thangc ta dam mak khou, aniu tingkum tuang huayneymei tuang tingmik tei swna mi tuang tingmik hei laa puni the twmei ta, guayna khou kumna tithaylou dammei tuang the. Kumna kalang kanei hei kumna ta kei puni the, aniu Sunday sw zaeng hei kalun lung swna aniu huayney bammei tuang tingmik zaeng khou rui, kumna kalang akhat hei kumna zayloumei khou tei, ai rui kumna zaylou puni the. Kumna duimei pary tei aniu tuang senior pastor khou rui kum phungc guanglou puni. Mi lang tei kalang khat kumna luailou puni, dui thei aniu huayneymei tuang dam tei kumna ganv thumh ruina kumna zaylou khang kumna louna bam e, program swlouna bammei. Reymei tuang lang tei, kalummei tuang dam tei kumna ai rui zaylou puni. Kumna kaneimei khou aniu tuang deacon Pou Ginthay Lipu ruina kumna zaylou puni, kaneimei tuang lang tei. Kumna kathumhmei tuang huayneymei dam kalang khat dat tw ruina, aniu tuang senior pastor ruina kumna zaylou puni. Kumna mi tei huayneymei tei luai lana kumna aniu kalummei tuang duan guay tei, mi nungc hei kumna ta kei khang the. Kumna luailoumei tuang taanv tei kumna aniu kalummei tuang, lou thuan kalummei aniu masana swna kumna ta keina bammei tuang program tei ni kumna ta kei puni the twmei kum saloumei tuang the. Kumna lau thiam thei meic kaguayna phuamlingmei guay Sunday nungc hei kumna meic guayna guang chuyna guanglou khang, aniu tingkum khang, tangc kei rui kei nimei tuang duan khang, aniu huayney nkhalou khang, meic guayna guang chuyna guanglouna, mi tuang huayneymei tuang tingmik hei meic kathuicna suaimei na guanglou pu o twmei ta, phuamling zat ruina kumna guay katithaymei tuang the. Ai taleina meic guayna khou kalumlou khang, huayneylou khang salou ni e. Twmei thu, taw Silchar kaga luangc khou tei fellowship khat lam palou bam e. Mi khou tei harammei nunc guay ni guang chuyna thu guang bam the, mi khang suang buna guang nuh khang harammei guay peyna tei bam e. Tiki kaniw kam tei duty gay rap ti pui zaeng khou ruina guang thuy ngam makna bam e. Mi nunc guay khang tei ni kalumlou o. Heikumna mi twn tei Pukti lei meic taw swmei ruina zaylou bammei tuang the. Mi khou tei meic guayna ruina kalumlou ni thu daic thau nuh katuang chaeng nai bam the. Heikumna mi khou tei kakai, pou kai, John kai, kakai ruina kai tei free khou tiipatlou bam tuang e room khat. Mi tuang tiipatlou bammei tuang room tei kakai asei kum hei kum puni rui, tabui tuang guang puni rui, kachumei alam kamei kakai rui tii dat la khe tei thu bera nai puni ni. Heikumhmei khang tari ni kalumlou tho meic guayna ruina. Heina ram makna thianzaeng ruina akhou karit tiilouna taw thangkim thang kai taanv khang quarter swlou bam the. Mi khang tei ni hei Chamtila khou bammei meic taw Namswrei tei bammei tuang bam khang nang gandauh themei tei nang kachu tana ramh guayna swlou tho twna tiihoulou bam di si. Mi khang tari ni tat puni, mi tuang guay khang tei meic guayna ruina kalumlou o. Ai thu suanmei de, ningting ni mak ge, sa thay swan thay mak ge, kum khwan sini sa pat swan patna tat nimei duan guay khou meic guayna kalumlou tu gaymei laa tow pung e twmei tei ning pi zaeng khou ni hei thau ding salou pu tuang the. Meic guayna ta tuang the. Ai ni meic gay nungc hei latang khat kanei kum samei tuang e. Kazi ra makmei ning mak khou ni nuh e, kummei ka sa mak nuh mak khe, aniu meic gayna kariumei hei kum kummei ganv khou ti the, kummei ganv khou ramei sini, ravkai nunc ni diu mak khe, kummei zaeng khou ruina salou ni pi tuang e. Mi hei aniu RBCC ni mission le evangelism tuang department naina mobilize na takei bam de, kumna katuang tuang church ni takei na bam e. Thuk liangmei swna aniu church guay nunc khou ti the, mission le evangelism ti tha board kasiamhlouna, chairman secretary kasiamhlouna, syan, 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 syan twmei rana sw the. Sponsor sw khou tau, thau ta thau khou tau, mi za rana sw tuang. Tiki evangelism ni mi tina ramh e, gay khou tei mi ti tang the. Thei khat khou rescue skill kumna, syan phan de le, sponsor sw na, evangelist thau na, tan ta kan tua. Bai ni biak the evangelism luan tan nai de niu. Neglect kan tei nai e. Kumna zauc zauc bu ding. Kung ha bam the niu ai ni sisi ne ta nai tu la de kya. Suai tu la mei. Tan lu nai mei ni the. Kumna sa kathui ni kya. Kaikhun kathui ni kya. Mei kumna nai mei ni he. Mei ni the bam la de ni. Lungning phaning pana mei gay mai ni thom thong the kaganv the. Tu pai na sin na bam the kum sini. Lakhwang sw thu tau, thau zan mei de ning e kum tina, announcement ganv khou kumna, ai sw ni pi the, kum thu thukmei sina khat da salou rei nimei na. Aniu nang guay ha, tabui bam khou kani, school kum thaulouna, boarding khou thaulou thei, hostel thaulou thei, kai bara khou thaulou thei. Tabui tuang ravkai pu khang sto twmei tei, phulou kham kapui pu guay. Phulou tol khou, Silchar khou, tabui bam khou puni, aniu nang nunc guay, kapui kapu na ravkai bam khou lou ma, fellowship siam ti mana, kaning kaning suang gay e. Tu si chang chingmei tuang gay de, aniu kai ka thu, aniu nang nunc thena, school ku na thena bam tua, sian ti bam tua, school ku bam khang de tua, ku ni ku bam de, kummei ti ke. Mission bia thu hei, completely sw si thena, kummei nai the, RBCC mei na guay, mei la tu nu tu, khoi kum bam gay, kum bam gay twmei, kapat nai the dui. Zang ka phulou tol khou, nang na ta, ana ta, school ku khang lou e the tho, tabui tun bam tuang, zauclou thuk kumna ta, tabui tun kamei ravkai kung nu puni bo. Ravkai kung nu puni tun ta, guangna pastor khou ni, lan kiu caretaker khou ni, fellowship khou ni, church nu khou ta sa ana kumna nai e, kazanc kum e, kating kum zu e, class zu tam bam e, puipu zan, aniu zan ni sa tho. Zam tei lou ravkai kumna kathei report ti o. Dilou de twna, silou de sini. Kummei thu sa ngam tuang. Kumna kaganv khou, wana ravkai kumna ganv khou tei, lat bam khat kanei, tina discipline sw de tha, ravkai guang tuang si. Kumna ravkai kumei phaan tei, ravkai kumei ganv khou ta, kalap mak bi hei ta ni the. Hei kummei tuang, nai the kumna, evangelism khou, pani suai bam the. Kumna mini evangelist de. Aniu na nunc alau bam pu, ndauhmei bam pu, tabui tuang any class khou diu, boarding khou bam pu, hostel khou bam pu, kai bara khou bam pu, ramei tei kapu kachai kai kakumhmei bam khou, lou bam pu, mi tei denomination Bible nu e, non-Christian bam nu e, mei ke nang na na, aniu na thu Christian mei kazang khou e, kamei rui na, every Sunday khou ravkai ku ni pi bam, rui na rui diu pi ganv khou, huayney kha ni pi bam, exam sw pi kha khou huayney kha ni pi bam ta, kabam ta kan, zauc lu ni main de twmei hei aniu, thaylou khou, kumna ni sw bam de kasa thu, mei de kasa, pu ai kummei, ada mi tang sang makmei thu tin the twmei tuang, rui na ni zang rui na, hei kummei swlou mak khe, kana ta pang thau thaulou the, tabui tuang lulung lung bam cho thay dam mak khe. Thang evangelist nunc ni thu, kaisam dena sw bam tuang, thang aniu na nunc ni thu, sw kadat bam tuang, hei kummei peyna nai the, zang ni ti kalang khat the, kumna na, any church member, duilukmei, active members khou ni thu, kai bam khou ni, apaan bam khou ni, evangelism samei, aniu character gaymei, kheiliak gaymei, lulung gaymei, tumei zangmei the gaymei tei, mi ti nang tuang mission ni the nu evangelism ni the. Zang ni evangelist nunc rui, preacher nunc rui na, gaysam di bam ra, guang tang nu mak khe. Mission le evangelism ti tha, everyone, church guay ta. Mission le evangelism tuang, taanv taanvmei, mi tuang plan swmei, church ti thu, member guay ta, evangelism sw nu de. Mi khat kumna nai the, lang rui na, ai rui na gaysam di makmei sini, atuang kheiliak, ala sa lu swan ta. Peyna preaching sw nu ta nai the. Kung hak tuang peyna e, na kakhatni sa bam di the. Aniu tuang sponsor nunc rui na, thang bammei nunc ta, nang tuang field mei nunc ta luang a mo, tu tu e. Luang a nimei sa bam tuang e. Kala rui thang luang ngang the. Luang ngang ta sing ha, negative, dark side ta, kaniw, katuan lam ta kei ra bam sini. Bright side ta zauc lam mak the, every dark side ta zauc bam e. Kaniw aniu sw mak lang de, kaniw thu kum bam de, kum bam de twmei ta, dark side. Aniu tuang suaimei ta, copy sw e na. Zang pang pang duang na ni mak khe twmei ni sa bam tuang the. Hei ti the. Aram khou ni, pang pang na mei duang hou mak tuang. Open sa ru khou. Tuang hamhmei paap tang kam bam na ni, aniu kheiliak tang kam bam ngam mak e. Kandihmei how tuang de, Ravguangc na how bam tuang de. Zang. Mission le evangelism tui tha. Department na the, committee rui na, mission department na, mission committee rui na, general secretary na, syan khwang na, donor khwang na, kalam mun sing, syan thau na, evangelist thau na ta, missionary na e, evangelism, mission le evangelism ta khou, biram mei. Aniu zang kan, kheiliak kan, ta sa swan kan, tui ka chang ta bam ni. Mi guayna evangelism ta sw de na e. Aniu guayna thay bammei ti di da. ring tu lou, ring tu lou tuang e, kumna aniu nam nunc guay ti ha, chiksinna swloumei tei nai e. Nang mi sa le, evangelism ti thu, mi guayna pa la khou, ai donor sw ngam mak sini, ai sponsor sw ngam mak sini, atuang character twna, evangelism sw ngam tha, charynmei tuang taanv Ravguangc hei tidai ta ni de. Meic kai ram, khat evangelist sw ta ma, missionary sw ma, net khou, media khou, charynmei tuang evangelism sw bam e. Tau tu media nai twmei khou contact laa lana, masei chuk ta underground khou Christian sw bammei guay kha, Bible bam ta gaymei ti lana, kumna, baro ganv khou, khwang ruh khou, khwang khwang, gaanzai ni khou, khwang kha khou, khwang nai khou, alam lana, kalumlou lana, chuk tana, media khou sw bam e de, evangelism. Zauclou bu tu kasaymei na evangelism sw bam e. Akai mei evangelist thena ta bammei nunc, lay tang bam tu e. Lang, aniu tu mpeyna guang tang mak ge. Meic kai ram sw bammei zauc kang khou, aniu sw bammei tuang mission le evangelism na aniu tuang RBCC council ni the, every church ni the, phuam guay ni the, mission le evangelism twmei khou hei, aniu phay kha khou, khatna sin ta tang hei, 99 tei sa makna, 50, 60 sa makna, phay khat nunc khou, akhat sin, okay sw hei tw de. Nai e, kum zang na. Nrung guang bam e, aniu chiksin bai lou zi nai e, kumna meic guayna khou, thay bam tuang de di kumna, ai rou tuang di. Asa bam de, thukmei swna ai sw ni thu, aniu nam nunc guay tau ti kum khou thau tha. Admission sw than nai the, kani tu, kahou tu nai gay ni the. Mi ta kumna, kumna ta, aniu kaina na na ti hei. Tabui bam khou, ta tu ni so, tabui bam khou, kati hei, kadan bam ni so ti de. Zauc si lou si gay, kum e ti de. Hei na thay na bam de, kumna, aniu tu, tu ku the. Rey riangmei khou, khou tuang Ravguangc ta dai thu ku e, aniu tuang tukhum kangai hei. Christmas rui thauna, asei nganvna gayna, takeilou the. Mi tuang hall hei, athuan thu aniu rat tu puni the. Hei zaeng khou ruina, athuan lou thuan khwan zing hei. Guang nuhmei guay thu, meic guayna, guang suina guangna. Kage naimei guay hei, tingkam diaulou du khang athuan hei, taanc kei tu puni the. Aniu khou makmei, sw gangloumei, heikummei guay hei, kabam chana athuan hei. Tii ta du ngam puni the, hei zaeng khou ruina, mansei guayna, guang nuhmei guay thu, lou thuan khwan zing hei, guang suina guangna mei tuang Christmas and New Year khou na, kabam chana, aniu tingkam lou du khou twna, meic guayna khou, information swna, committee guay biak tu tithay tuang the, thuanc ku the. Khang lana bammei nunc khang ta, mi tuang crown of life, ringhmei pirun ta, kamei guang dat ri phungc guang puni twna salou. Panguhmei khamhmei khou, the crown of glory, hymdaihmei pirun, hymdaihmei pirun phungc guang puni twna sa. Mi tu thow khang cho kati ke, awarded to faithful elder and shepherd who faithfully serve the church. Thow puni phuamling ta, zauc chuyna zaucna, kasiamh chuyna kasiamh ma, zaylou chuyna zaylouna, bumaengh tuang tat tu ti tu chuyna tuna tu bammei pastor nunc, phuamling tuang elders nunc, karik phungcna bammei nunc, mi nunc khang tei tii pun the twna sa the. Example sa khou, aram pastor kanei nai the, mi tuang pirun di phangmei kanei nai bam the. Asei hei, Apollo Peace pu hei Tungbung khou sw bam the, kakhang kan luang pun the, Apollo Pou Niampou hei sw bam the, kakhang ni luang pun the. Ram khat sw bammei akhang ni luang pun the, ai ni lwm gay bam tuang the. Kumna, aniu tuang pastor pu apou kamei zauc sin bam the, kakhang ni luang pun the. Fellowship loulouna bam sini, kabam loulouna, kaphuam loulouna khou, group loulouna ta, zayna, church ta kasiamhna bammei nunc, mi nunc khang tei, crown of glory, hymdaihmei pirun ta, phungc na guang puni e. Khat zauc khou. Mi tuang pirun panguh pang ta, akhat la mana khat thu, aniu guay phang nimei nunc the, zianlou e. Mi tuang pirun tu tiilou lana aniu ta kum khang e tu bo. Charynmei ram gay gaymei tingkauh khou aniu ta tiilungclou puni se. Tingkauh tuang ram gay hei kummei ram gay gay kan cho twmei, aniu imagine sw tang ngam mak ge, sa ni sa tang ngam mak ge. Kandih hei, mi mbaanv hei, Ravguangc dammei zaeng zu dam bo. Genesis tuang account khou aniu how e ni, zaeng charuk. Only 6 days. Zaeng charukna dammei mbaanv hei, charyn pi ram gay gay tuang. Zaeng baek nai e, khou nai e, ching nai e, kaniam nai e, tabui dui thuak gaymei kasiamhlou e ni, tabui tabui gaymei bam, aniu sightseeing, aniu tu lungcsina, kum bam tei ruan tat ti mang thu e. Mi rammei millionaire nunc, billionaire nunc, trillionaire nunc tu how gay tuang bam guay tei ruanna ta bam tuang de. Mi kandih ram gay, charynmei ram gay gay tuang de. Ravguangc e damclou ma. Zaeng zu gari bo, only 6 day. Hei na ram hei. Tingkum sing u dungc damcloumei ta, taw nganvna phu pat bam de scientist guay ra. New Start System twna ni. Ramchuangc nei kathan, kathan, kathan phu bam ni ta. Nei mik hei, kandih khou kariu sou kaimei hei minute zu lai sa bo, student guay thay khwan e. Light tu kaganv lam mak ge na, Delhi thang bulb lou khang, tun off on lou khang. Tun rui on bi tiak khe ra Delhi thang bulb tei ganv rap puni de, kaganv lam tu. Kaganv lam mak ge na, on chu rap le ganv rap puni. Sound thu kaganv lai. Taw akhwan ha, u kei ba sw kei ni ma, second sa thu la kan de. Mi tang ni sw puni. Tiki light thu kaganv lam mak ge na. Kum bam sini kaganv lam makmei puat ni bam sini, nei hei kandih khou ni dulang, dulang, dulang timei thu, nei mik pak tw khou rui kandih khou kariu sou kei ni ha, minute tachat la hei tu tuang. Angak pi tuang ni, minute tachat lana sou tang ni, ramdu hei kilometer azu du tin so. Mei kiu angak thi ta, tu bam di ke, New Start System si dau phang na di. Dulang, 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 dulang na ni. Mi tuang, du kamei tuang nei riu ta. Mi kandih khou sou tow kei ni ha, scientist guay rui kaniw tuang calculation khou, tingkum riak tachat bu la puni de. Nei sin du de minute tachat lai tu bammei ganv khou, tingkum riak tachat bu bo rui mi kandih khou kariu kei tang kha. Mi kummei guay tei Ravguangc rui na zaeng charuk lungc khou design sw tut twlou thena. Nei hei, aniu khang tii bammei nei ho. Yellow, katuang color sa the ni yellow i tei. Brown nai, yellow nai, white nai. Nei hei color pey nai. Suliangmei tu brown color di tei. Nei khou suliangmei. Kumna ganv suangna guay hei nei di twna. Kumna mi tuang science rui kathai bam sing kathai tan ngam makmei tuang ha. Zaeng charuk na lungc khou Poubauhmei rui design swlou the. Kummei tiki, tingkauh ram gay khou thu, zaeng zu tha, Poubauhmei Jisu Khrista, ta kamei tang tingkum singnei he. Tingkum singnei guna design swloumei tingkauh thu kummei ram gay gay ti tha. Khanlou ni. Zaeng charuk ta kasiamhloumei mbaanv se hei di gay ti thu. Tingkum singnei guna kasiamh kamei tingkauh khou thu, akum pi ram gay gay ti cho tw the. Nowpou rui na kanow suan guang namei khou ram kakai compound khou how si e twmei guay di ganv pat lana katruk, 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 katruk. Kading gate daeng pat phaeng ta la how cha makmei tei gutna ganv tat kabam duanc kalai tat kam tat. Katik patna kasiamhmei na, mi tei kumna, Poubauhmei ni, kakhou lwmloumei guay, kana nunc aniu guay. Guangpui nunc ta, aya, sarin ram gay. Sa dat ngam mak ning themei ram gay hei twna, howlou nuh kha, ntaw nganvna design swna kasiamh bammei na. Kalam nu kamei salou the. John ruhna padeih tuang kathumh khou di salou e ni. Ai tatna, nangniw khang bam chamdan tat puni. Kumna ai bam chamdan luailou the sa tha, nangniw ta ai lang guang dat puni. Ni. Kummei tu kamei bam chamdan luai lamei hei na si. Luai tu mak guang bam tu e. Mei tei luaina asei tu thui tik, tik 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 aniu ta lang guang bam the. Mi ram how gay tei, kum ram how gay, how gay kum cho taw kaman kummei kandih khou gram phey khat phey nei phang ni thei, millionaire sw nuh ning taw. Kungmei diamond ni tu bammei. Mi kummei tei khang suang kungmei taw kazat ruhna kanei rui design swloumei. Mi tingkauh ta John tuang Revelation khou. Aniu how e, Revelation chuina khat tuang ruhna charuk khou ta. Kasaeng kadai tei, baanchara rui sin bammei zuan tu rui dat the twna sa e. Dat tiki, mile 1500 saeng e. Kumna mile 1500 dai e. Kumna mile 1500 kau e. Mi tuang tingkauh ta, mi tuang kaidai ta. Mi tuang holy city ta. Kum tina mi hei, theologian guay khou ni, scholar guay khou ni, mi hei nganvsa rui literal khang la bammei na, nganvsa rui symbolic khang lamei na. Mi hei reality aniu la nuh mak ge. Kalam thu hei thu limitation sw di ki, limit sw di ki. Mile 1500, 1500 saengmei daihmei na khou, lwmloumei zumei khou lungc nuh puni na, twmei question ni. Taw hei, Eve le Adam ta damclou ra khou rui taw tuang generation phau hei, theimei guay ta ringcthau tut tui tha, mi kandih hei, kasian kumna, chap padiklou bam sin, dinglou bam nai twmei na. Maansei hei, charinpui maansei di hei ni si. Kumna guang dat puni ni, charinpui maansei guang dat puni na. Taw ringcna bammei ni, almost 8 billion. Kumna bam tuang di na. Kumbo kumna mile 1500, 1500. John tuang Revelation khou how e, ai maansei kasing chak dat thay makmei maansei sing how e. Mi tuang thow cho tw di ke, lauziu na zei khou kaphey suang khwanmei, kaphey suang thanmei nunc e. Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmlouna ringh bam laa towmei maansei nunc ta rui na, John khou lianlou kamei ta, mi maansei sing ta chak dat ngam mak khe tw tuang e. Charynmei maansei di the tw tuang. Mi kiu mak sing khat phay pu kiu kasing chak dat ngam makmei kiu lung khang di tha twmei question guangmei ganv khou mi hei literal la khang ram e, symbolic di twna lamei nai na. Kumna chak dat bi ganv khou literal di laa dat nuhmei tuang kumna mei khang chak pat de re. Mile sing khat phay pungu twmei hei kilometer khou start ke tha, 7464 puni na. Kilometer 7464 kha, India khou tu saengliangmei North East le na kara khou, Chennai ni. North East tuang Guwahati tuang airport khou rui na Chennai tuang airport kaimei hei kilometer 700 tang mak ge de. Chingkham bu ni de. Roadway khou sa the tu 700 ni hian bam e ke, flight khou sa khou, kau ha, straight khou sa khou, 700 tang mak ge na. Kummei ti tu, mi kummei 700 hianmei, kilometer 700 hianmei ram saeng saengmei, mi ram dai daimei kiu story floor tei pa pu na. Ni, kalam thu kakau ni ti tin si kumna. Kakau ti mana kandih ram lung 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 de tu biu mak khe twmei, nkau rui sin sa ra khou. Tiki thu Poubauhmei rui, John tuang vision khou lianlou de kakau ni lianlou di na. 1050 pu puni si. Kum ti tu kilometer 7464 ni kau puni na. Kummei ti tu kai swmei hei aniu how e building ta. Tabui ganv khou floor tei building kasiam bo. Feet 10 kau nganmei de, feet 10 pung pang siam mak ge, na na siam di na. Kummei ti tu, meter 10 twlou rou khou ne, meter 10 hei feet 20 hian ni na. Meter 10 khou mi tuang kandih ta akhat tinailou tara rou khang. Kilometer 7400 saengmei, 7400 daihmei kandih kaidai ta, meter 10 khou khat tinailou tara, meter 10 khou khat nai tinailou tara, tara pu khang. Kum ti tu mile akhat khou zu puni bo, kai 100 puni na ni. Sorry, mi kandih ta, mi kandih tei 100 puni na. Kalam thu meter 1000 rui na, khat ding cho, kilometer 1 ding cho. Kumna mi tei calculate sw ku bi ganv khou, kilometer 7400 saengmei, 7400 daihmei kandih ta mile akhat lungc khou 100 puni na. Kum ti tu mile 1050 puni na. Kum ti tu mile 1050 khou mi kandih za tei ku bi ganv khou, lakh khat na sing ringu floor ta ku nimei tei ni, ndi mathang mathang. Kum ti tu, mi ni alak pei tuang de, san the. Mi kandih khou taw lungc bammei maansei tikna ram mana lungc nuhmei tuang ni the. Kilometer 700 saengmei, 700 daihmei tuang tei kaluan kandih lakh khat na sing ringu khou siamlou ding ni tho. Hei tw ni nung kan de, twmei ni pat da tuang ni. Okay, gay the. Mi tei literal ni bam kan di tho, symbolic ni bam kan di tho, no issue. Aniu mi tuang di issue sw da nak khe. Guang tang pou rui thay the. Tiki apu kai khang bam peyna nai twna Poubauhmei rui salou the. Chin da zat tuk mak khe aniu khang. Mi tingkauh ram gay gaymei ta, mi twn tei lung khang e. Aniu ta lang guang dat puni twna kamei rui saloumei hei. Kumna mi tuang tingkauh khou lungc nimei ta, Poubauhmei Jisu Khrista guang datmei ganv khou, aniu e, akumhna ariu khang cho tw di ke. Theina aniu ringczianmei, thei kamei nunc ta ringcthau rey puni twna sa na ni. Kaniw ringcthau rey puni, kumna ringc bammei aniu ne, mik khip dat khou guali puni. Kumna na meic guayna tat cham puni twmei khou salou the. Hei tei meic guayna thay bam tuang. Kumna mi khou ringcthau nimei ram ringcthau tei glorified body khou ringcthau puni the tuang the. Asei hei aniu leina leichat naina, gastric naina, diabetes naina twmei tuang pumc khou ti daram mak khe tw tuang the. Glorified body khou, hymdaihmei pumc khou gualina ringcthau pun the tw tuang the. Mi hymdaihmei pumc hei sa bi ganv khou tabui ram gay gay ding cho, mei ni aniu chak khat khou, aniu taw mortal body, aniu taw thei nuhmei pumc sini, mi aniu taw thei nuhmei physical body sini, charynmei tuang doctor guay rui, scientist guay rui phu bam se, phu pan tang ngam makna taw wanna phu bam nung ning si. Maansei pumc khou naimei, maansei ganv khat pumc khou naimei zeiriang ha, zeiriang bane well, bane zei pak bammei zeiriang mi, kalau lau, kalau, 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 kalau na mei pumc khou dualoumei, Ravguangc dualoumei, bane well suang thiammei caterpillar ni, kalau, kalau, kalau namei millions, million, million nai na. Mi tuang zeiriang guay ta lap pat la twna, nsuk, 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 nsukna, pin kating pat pui ganv khou, kilometer 96500 puni tu. Angak mak de, maansei ganv khat pumc khou naimei zeiriang ha. Doctor nai arammei doctor nai bam khwan de. Ai rui sa tang niw lwmmei tei kanei than tin thai sui khwan de. Aning ning na sa bam tuang kha. Kilometer 96500 saeng puni tu ni. Maansei ganv khat khou nai bammei zeiriang hei pin kating pat pui ganv khou. Kummei ti thu, mi kandih hei katin khou rui katin. Kandih katin mak ge kabung de, kara khou ni. He, aniu pupouc nunc, South Pole, North Pole sa tei thay nuh the. Karapei nunc. Kumna ai pari ra the. Khat sin thaymei, latrik thaymei, English word thay bammei nunc khang ni concern sw e. Kumna mi nunc tei concern swna, mi tun tei elaborate sw dat kan e the, chung khou latrik thaymei nunc rui, as mi pari shallow sw lang the. Chala lang the, dat san si. Kumna meic guay khang cha khang ai kumna sa ni the. Kandih hei katin, tu mak khe katin tu khuna. Kandih tin akhat tu ruina, kandih tin akhat tu hing pa khang. Mi zeiriang ha, ganv khat pumc khou nai bammei zeiriang ha. Hing pat the, asan dui tu bo, South Pole, North Pole kakhou kilometer 10400. Dui tei, kilometer. Mi kilometer 10400 ta, zeiriang maansei pumc khat khou naimei zeiriang tei dat pat pui ganv khou. Hing pat the, hing pat dat the, hing pat liang kanei the, hing pat the, hing pat dat the, hing pat liang padeih sin hian puni de. Kandih tin khou rui kandih tin hing pat liang padeih lana liam puni de. Maansei khat khou naimei zeiriang hei. Angak mei tuang. Mi kummei tuang angakmei tuang pumc khou aniu ta damclou e na. Kum tina Sam khou. Sam khou hyloumei tei kum tina the. Sam 139 tuang 14 tei ni. Nang rui ata charynmei tuang thiak khou, meic pingmei thiak khou damclou the, twna sa e si. Mi hei science thay lana, mi tuang taw zeiriang guay tuang lam thay lana, hylou tuangmei. Mi ganv tei taw kumna science develop khat sw swmei. Mi Sam hymei ganv khou. Tiki Bumaengh paan rui hy tina. Mi guay thay ngamna salou tuang. Nang rui ata charynmei thiak khou, meic pingmei thiak khou, damclou the, twna Sam khou hyloumei tei, chum ning e, twna chak pat rina. Maansei tuang zeiriang hei kum ram saeng saeng bam e twmei thay mak ge. Nangniw neih khat khat rui ni thay tang bammei ni padik nai khwan ni. Asei rui reyliangmei ni sw bam khwan ni. Nang sa kha. Aniu thaylou khou. Ravguangc rui damcloumei pumc hei charynna aniu ta damclou tuang de. Mi ram damclou hei kumna damclou e ti bo. Thukatna kamei kaganv gu hakna dammei na sa mak ge ni. Tiki thu rambaihmei tuang puat guay tuang suang thu maansei ta tap tapna kamei rui special swna dam the. Kabaanc kahak rui kei kahi the twna sa e ni, maansei ta dam khou ta. Kabaanc kahak rui kei kahi the, kahiloumei na rungmei, katuang ringhmei tuang thiu mbutlou the. Katuang ringhmei tuang thiu mbutlou the, mi ti na ram hei, kata luimei. Freedom of choice, nang rui si gay thaymei, lanimei, lazihmei, nang ning sw khang, free will tiilou da de twmei. Mi kumna damclou twna, Poubauhmei rui kata luina damclou loumei thu, maansei tei. Kamei damcloumei tuang puat guay pang khou, maansei tei tap tap ram zian zian tuang the. Tap tap ram kung kung tuang the. Mi tingpuk tang suang, mi kandih tang suang, nai bammei kala tuang star system guay tang suang, nang ta special sw tuang the Ravguangc rui. Bumaengh akhat tei hei, charynna special sw tuang the. Bumaengh riak chakiuna chakiu, lauziu riak chakiuna chakiu ta gatlou duna maan kamei khat ta phu tatmei Ravguangc the. Kum tina anei hei, meic kuam ta kaniw khang Poubauhmei khat si la ni mak ge, meic kuam hei aniu khang siamlou tuang mak ge, Seitaan khang siamlou tuang. Kum tibi zaeng rui na, maansei ti hei, kadaeng khou lou guang da nuh khang, Poubauhmei Jisu Khrista ta diu guang lana aniu phaan theilou tuang the. Kummei zaeng rui taw thu, kakhou lwmmei guay ta kamei guang namei nung glorified body khou ringcthau pun the twmei Philippian 3 tuang 21 khou tei aniu how the. Incorruptible, thei nuhmei pumc hei, thei da nuh makmei pumc khou, charynmei tuang hymdaihmei pumc khou, guali pat pun the, gualina ringcthau pun the. First Corinthian 15 tuang 42 tei lou the. Like him, kata lui puni the. Kata lui puni ta. Glorified body khou thau twmei nungc thu kata lui pun the. Mi khou aniu thay gay na khatna salou ni. World dang kanei the aniu kan pat da ngam mak khe ni. Na kanungc ta akai Sinchuilung, meic kai zip chiang thauna tamang phang patna kaizaeng thang washroom thang gutna, kapaeng ta kamei thei thang nang khat rui zip chiang thauna as kai kham lalouna zip bam ding thau talou duna gutna ziplou. Mei gut rau kham banglou ra. Gut nuh mak khe ni. Nsiang tei thau dam khe, meic thay dam khe. Kum tina karana mei swna kitchen khou dungc thang. Ganv thau twna kai karo chui dina. Thow rai kum tuang adu da kum tina glorified body ra mak tuang. Poubauhmei Jisu Khrista theiclouna ringcthau dat kamei tang khou glorified body kamei hymdaihmei pumc ringcthau datmei ganv khou kaziap guay rui na, kata swluaimei guay tei guang dat khang e twna pingna, kai khou tei kaikham guay bang ngamna chabi bualouna kalung khwang kamna kaniw rana kangrim khiamna bam khou Poubauhmei Jisu Khrista kaniw pang khou dingna kaniw pang khou chuzaenghmei nai kaniw. Wall rui kata block sw ngam mak e. Dam ngaeng rui kata block sw dat ngam mak khe, thing dat ngam mak khe. Ram khatna sini sw dat ngam mak khe. We will be like him. Aniu ringcthau dat puni ne kum mak the the. Ai mi tuang pari kasiam thau ra tw di ke. Aniu ringzianmei, aniu tuang pastor kapalou, apou Guangcui, ring bam khou saloumei lat ta khat sini ai muh mak tuang. Kamei rui saloumei kum bo. Aniu Poubauhmei guangna ringcthau twmei nunc khou thu, glorified body khou thau twmei nunc khou thu, aniu tuang pheybuak luang chu, hei pheybuak luang hei tambang kum bam the, ramei salou tuang ni. Ai khat si muh dat mak tuang, tambang ta nangniw thay lou mak the, alau guay tau example sw ni, silou tambang danc na mak khou tip lai saeng za tu. Tip lai saeng za tu kabung na ni, hei tei ti tambang na khou na. Mei tei on swlou rau khou zauc tei, thui tik ganv rim rai, how a hak tuang de, ni tambang tu. Aniu pheybuak luang nganvna kum bam pun the, twna mei salou na ni. Ai lwm e, Poubauhmei guang datmei nunc kakhang crown of righteousness ta apou khang kazauh guang pun the, twmei ai tau ning pat tuang. Kalam thu, kamei guang dat nimei, kamei guang datmei ganv khou kum pun the, twna kadiloumei tei tei lwm gayna bammei nunc khang ta, mi tuang crown of righteousness tei phungcna guang pun the de, twna salou tuang se. Kumna kamei mi kumna ring dat pun the, twmei khou lwm gayna ta kan the pou ta. Kum twna suai mana kakhang mi pirun tei phang pang the twmei ai lwm e. Kumna Poubauhmei lat rui saloumei kum salou bo. Roman chapter 6 tuang 11 khou saloumei ta, kakhou lwm gayna bammei kaguay ta thu, tii changam dat mak khe, twna sa na ni. Kakhou lwm gayna bammei kaguay ta tii changam dat mak khe. Ravguangc tuang lat hei emotional sw e, meic lungning khou ni, meic mikdui pa bam sw. Ravguangc tuang lat hei swmloumei rui swmlou kha. Mi kandih khou thu aniu changam samna lung e na. As, kum puang the, kumna gay puang the, twna hopeful swna, lak daban gulouna, meic sianmei lan peyna tinglouna, kasiamna, lwm gayna swloumei thel sw datmei peyna nai na. As, mei changna thu kum palak e tw tuang e da ni, ai ningmei kai hak ti tana. Lungning hei bakna broken heart swna, ningmei kaina changam samna lung e na mi kandih khou. Tiki Poubauhmei guangpui nunc ai kumna ring dat puni twna lwm bammei nunc ta thu khat sin tii changam dat tuang mak khe tw tuang the. Kamei rui salou na. Khat sin suai ding di ke, lwm gayna bam tuang e ke, ringcthau dat mak ding di ke. Mak khe mi ti sup sw tuangmei tuang. Ai suai mana guangpui nunc kum dat puni de, twna Poubauhmei lat rui tiilou tuang the. Meic lung, meic khang peyna emotional sw e. Ravguangc peyna, aniu pu Ravguangc hei peyna nzian thaymei Ravguangc e. Kamei rui kadiloumei kumna kadilou po. Eve le Adam paap sw rap khou rui maansei hei ryanrana lungc pun the, kamei rui siangloumei kandih khou lungc pun the, kapna lungc pun the, sunu ryanrana lungc pun the, kalang kahymna lungc pun the, Seitaan rui mpin ramna lungc pun the, pingna lungc pun the, theihmei ta kaniw pingna pingna leiduak ngam mana theina lungc pun the twmei aniu pu Ravguangc thay tang the na. Kum tina kamei rui salou tuang e, ping riu de, ping riu de. Nangniw ta mi tei rui luaimei ram mak ge de. Nang ryanramei azuh khang bam nuh e. Leina leichat rui nang ta attack sw bam nuh e. Seitaan rui nang ta pian ra bam nuh e. Nang kaikhunc thei tamna nang kap bam nuh e. Nang zaeng si bam nuh e. Broken heart sw bam nuh e. Nang lung kabiu bam nuh e. Meic ganv khat rui sin mi tei thaylou bam nuh e. Nang pu Ravguangc ai thay bam di de. Lung gay riu de. Fear not. Do not fear, for I am with thee. Ping riu de, lung gay riu de. Ai nang ta bam duang bam di de. Seitaan rui mpinna, nramna, aniu luang nramna, theihmei ta pingna, sumei ta pingna, pingna aniu lungc bam kaniw khang aniu pu Ravguangc khat si la ni mak ge na. Kumna aniu lungcmei ganv khou, kamei rui na, kaniw tuang paap rui guang bam nung the, zuzu the kum kan diu, Ravguangc kumna ning zat mak ge na. Ravguangc kalung kabiu e. Anei kapmei ganv khou, anei Ravguangc kalung kabiu e. Lazarus thei khou, Martha le Mary rui kapna bam tina Poubauhmei Jisu layna kaplou e. Kamei ti ringcthau dat ngam de. Kummei ki kamei kaplou e. Nang anei asei ryanra ryanrumei azuh khaengna bam hei, Pu Ravguangc thayna bam e. Kumna mi rui luaimei ramh mak ge de. Kum bam sin nang lung gay riu de. Twna kadi dat, kadi dat, kadi dat, kadi dat. Kapui kapu rui na kana swn si diu diu namei ta galou duna tat kani khou ram kadi kumna ni. Lung gay riu de, pingna luang ramna bam mak khang. Kum sw riu de, lung gay riu de, kadi dat, kadi datloumei kumna aniu Pu Ravguangc rui mi tuang Bible khou kadi dat, kadi dat, kadi dat, kadi datna hylou e. Billy Graham tuang message ai khat king tow e. Mi book hei Genesis khou rui Revelation hei love of letter. Nzianmei tuang, Ravguangc tuang nzianmei tuang love letter de. Kachang ning e. Pa gutmei ganv khou, ping riu de. Ai nang ta bam duang bam di de. Ping riu de twmei lat the. 300, saluan liang 365, 365 times, do not fear. Twmei nai de mi khou ha. Kummei ti thu tingkum khou zaeng sw cho. Tingkum khou zaeng 365, 365 days make a year ni, tingkum khat khou. Kummei ti thu ping riu, ai nang ta bam duangmei ping riu, ping riu twloumei lat kha. 365 times mi tuang Bible hylou. Kummei ti thu zaeng neih khat khang akhat, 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 ting neih pum, ping riu de, ping riu de twmei lat kadilou. Aniu pingna, theihmei ta pingna, sumei ta pingna, luang ramna, lungning khou aman makna bam kandiu khang aniu Pu Ravguangc la ni mak e. Kum tina kamei rui mi lat hei salou tuang the. Ping riu, ping riu. Ai rui pa lana, quote, quote sw lana, thayna thu sa tuang maning e, scholar guay rui saloumei tei sa bam tuang. Kata Bible hei aniu pa gut pi ganv khou thay puni. Mi Bible book hei Ravguangc rui kahawmei pa mana lou than thiak thiakna nang kai table khou library khou lou bam ti tei rammei Ravguangc kahawmei. Lapatna pa thu, phit thu, phit puat charuat, charuat thu, nang khang laatowmei tun guay tei khiat kei thu, khiat cha puat tut tu kei thu, pheypuang ranv sin kum pat thu, kumlana mi latkaeng guay tei nang lung khou lou thu, tuang ni si. Aniu lungc khou lou thu tuang ni. Kumna mi tuang latkaeng hei, mi book thu, piu saeng khe, si khe, piu saeng khe, si khe, khe kei ni the kalam thu maansei rui kasiam tina, se tina. Tiki mi latkaeng guay hei, anei lung khou louna, anei panty khou piu ti thu, piu khe, how gay khe, piu pat khe, how gay khe, Ravguangc tuang mikzau khou anei hei kasan khe, kasan khe, kasan khe, khe pat pun the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Mi khang tei, mi book hei pana bam thu de. Mi hei nang ngangloumei bam swna bam thu de. Nang khang sw gayloumei lat thi de. Nang khang ai rui diu gayloumei lat thi de. Kadiloupui lat thi de. Twna mi book ti tuang e. Aniu Pastor Kadinna, Delhi khou pastor sw bammei, Pastor Kadinna, anei thu WhatsApp khou lam tan tan e. Kamei rui, neih khanungc tei WhatsApp khou salou pui. Mi Bible book hei, Genesis to Revelation ha. Pa luai liang tamruhna padeihmei khang September khou tei rui pa luailou the, twna sa. As pastor nang mi kum pamei khou study ni reading cho. Through reading nai, chukna na pa na kum pa gunmei za ni, kumna study swna verse by verse, word by word study swmei nai na. Nang reading ni study sw ke, kage nai tha, study ni sw the, kumna reading ni sw the. Study sw lana pa luai liang tamruhna padeihmei twmei hei, it's a wonderful, akhang sw thumei ngak ding the. Ai thu pa liang panguhmei khang si luai ngam mak tau hei sam khou kahai ta bam e. Mi kumna Ravguangc tuang lat ta nguina kathayna bammei nunc rui kathay palou pi lat the, ping riu de. Ai nangniw ta bam duang bam di de. Ryanra ryanrumei khang bam se, tingkauhmei guay rui na, sumei ta ping mak, ryanramei ta ping mak, Seitaan ta ping mak, paap ta thay mak, theihmei ta thay makna tingkauhmei guay ring bammei ti kumna, ai nang kati ringlou dat puni de. Nang nang lung gay riu de, mi rui luaimei ram mak de. Aniu Pu Ravguangc rui kadilou tuang the. Mi tuang kaidai khou ta, New Jerusalem khou ta, aniu guay, Poubauhmei Jisu Khrista khou lwmloumei aniu guay hei, ringna, ringcthau dana guang dat pi nungc thu akum puni tu bo. Nang rui zianmei, ai rui zianmei, aniu kaikhunhmei, tarey kamei, aniu pu nunc, Aniu pui nunc, aniu nac nunc, aniu kainac nunc, aniu chai nunc. Tamzih, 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 tamzihna, tingkiu khou louna, thingkhuk khou, zupi chanbin kani tina, chanbinlou mak khou zauc kadian, kadian, kadianna, kap ntamloumei nunc tu. Mei nunc ta tei, mi Holy City khou, apa, ama, abung, alu twna, kaikhunc kaguay guangna pam kariu dat pun the tuang the. Ariu dat pun the, tw tuang the mi nunc khou. Adih kam gaymei la kaeng bo. Sei hei aniu guay Delhi thangc bammei, tabui tabui thangc bammei zauc than peyna how e. Peyna nei lai, mi lungning nei lai na. Mbaanv khou lungc chamna bammei, tingkum asaekna, kaikhunhmei bam duna bam kummei phou, guang kariu bo mi ram nei la nei la the thu, kap ntamna sei di ding di ni twna, how nganv ding the twna, zauc zauc kadian, kadian, kadianlou kummei nzianmei guay tei tei. Guang kariuna, mi tuang city khou ta. Kaikhunhmei guay guang kariu bi dungc khou thu, akumhmei ram nei la nei la pun cho. Mi tuang kaidai khou tei, sumei nuhmei makmei, theihmei makmei, kachaek guay swloumei kaidai khou tei, aniu guay ariu dat pun the. Mi khou tei, baanchara nunc rui nganvna, tingkauhmei nunc rui nganvna, anei ta chakhwang swlou pun e, tw tuang e. Aniu ta charynmei tuang celebration kakhou lwmloumei guay ta, charynmei tuang khumki ngai dai, Poubauhmei rui lang pou puni the. Mei nunc kiu thu, tingkauhmei guay rui nganvna chakhwang sw puni the. Tingkauhmei guay rui nganvna how zat zat makmei, baanchara guay rui nganvna thay zat zat makmei tuang chakhwang aniu ta sw puni the. Kum tina baanchara guay rui nganvna zauc lana, heiska, hei thu aniu sin how mak de, aniu sin thay mak e. Mi tuang celebration hei aniu sin thay tang mak ding de twmei tuang baanchara guay rui nganvna angakmei tuang chakhwang swloumei celebration ta Poubauhmei rui aniu khang mi nunc kiu tam palou pun the tw tuang the. Kummei ganv khou, baanchara guay rui na phil sw puni se. Ai kadaeng khou bam tat tanna bammei, kalat piuna bammei, paap key makmei, akhang sin mi tuang chakhwang swlou mak ge da ni. Aniu khang sin mi kumhmei tuang celebration tu swlou mak ge, twmei pat puni tw se. Mi tabui khou rui cho tiki prodigal son, kapu se lan pung maan kamei tuang, Poubauhmei rui saloumei tuang latgiam tei, mei tei scholar sa rui thu, maansei mikzauc khou paapmei the twna, kapum zuanmei the twna bammei nunc, guatu guadaengmei nunc the twna bammei nunc Poubauhmei Jisu Khrista khou han guangmei ta represent swlou e. Pakmaan ta kamei na pou tei de. Kummei tiki Pharisees mei nunc, ravchaptatmei the twna, rabbi the twna, synagogue khou kapi swna, ravchaptatmei the tw bammei nunc ta tei represent swlou e kasai bung ta tei. Kummei tiki mi hei kaling thu, mi tuang khumki ngai dai, patpui nunc kiu, baanchara le maansei khou guang punimei tei, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa parable swna salou tuang the twna samei ni nai. Ai mi tei accept sw ni. Kummei zaeng rui ai sei sa bam tuang e. Mei nunc kiu charynmei tuang aniu tei hei, ariuloumei, chakhwang swloumei tei howmei ganv khou, baanchara guay rui nganvna, heis, mi thu aniu khou nganvna swlou mak ge. Ai paap key makmei, ai kadaeng khou bam tan tanna, kalat piu tan tanna, kabang swna bammei khang sin mi tuang chakhwang swlou mak ge. Paapmei lunghlaicna guang da tiki mi khwang taanv palou cho twna, kalang ni kumna phil sw pun the. Mi ganv tei Pu Ravguangc rui patna sa puni, nang kaina thu ryanra ryanrumei azuh khaeng guang tuang ning cho? Nang thu mi tuang tampy hei, mi tuang tingkauh hei nang tuang ning cho? Nang thu nang tuang swna bam tuang ning cho? Nang thu ai le bam cham bam tuang ning cho? Seitaan rui mpin rammei ta nang ping dat mak ding cho? Nang bung dat tari dat mak ding cho? Theimei rui nang ta ramh sw dat ngam mak ding cho? Nang thu ai le twna neihlana bam tuang ning cho? Nang kaina thu thei dat ni the, guang dat pulak khe tw tuang ning cho? Seitaan pha khou matlouna, paap khou boulouna, tat maan ta kan the, guang dat pulak khe twna aniu phaeng zing phaeng zing bam tuang ning cho? Tari ri ndap dapna, kahui kasingna, kapna, ryanra ryanrumei azuh khaengna guang tuang ning cho? Tu padik zang padik mana ndap dap tari rina guak tak tuna guang tuang ning cho? Asei thu aniu neihlalou rap nina di the. Pu Ravguangc rui sa puni. Mi ganv khou tingkauhmei nunc rui ne nuhlou dana, charynmei tuang neihla zaeng gaymei tuang celebration tei pat puni thi the, twmei Poubauhmei Jisu Khrista rui salou tuang the, tuang the. Zianmei guay, mi khang tei asei aniu chamdanv khou tw tuang the. Mi nungc kiu, nang kaikhunhmei guay how tang mak ge ti thu, Tat kamei last Sunday tingzin, aniu tuang mission secretary Pou Samuel pu rui ra kamei tei, Ravguangc rui chamdaloumei destination kaneina di the. Ringcsuangmei, theicsuangmei, tingkauh ramei tei mei kuang, mei kanei khou di the. Mi tuang khum ngai nunc, mi tuang charynmei tuang kaikhunhmei guay zauc paan how kariuna Ravguangc rui chakhwang swlouna, nang kai neihlamei padikmei nunc ta nang kai na mpouh khat bam mak khe tu tabui thangc bam kan cho? Akhat thangc ti di the. Suai da makmei. Kummei zaeng khou rui mi thangc tei bam mak khang, neihlamei dam khou tei kaikhunhmei guay neihla tow cham khang, asei hei chamdanv khou tu tuang the. Sei tuang pary hei. Mi kumna Ravguangc rui chakhwang swloumei tingmik nunc, nang kaimei guay tei ariu dat lana, baantiang guay lana, neihlamei rui padik lana, kachaek tuang kaidai khou tei nang kai tat gutmei ganv khou, tingkauhmei guay rui chakhwang swlouna, attention swlouna, charynna, mi tuang feeling tei nang khou guangmei ganv khou nang kakhan pat pun the, tuang the. Mi ram gay gaymei laatowmei ha, aram gay kha ram mading ni, ai laatow ndiu mading ni, ai gay tina ram mading ni. Ravguangc tuang zauzian paan khou rui Poubauhmei Jisu Khrista akhang rui theiclouna, mi ti tei ai lwmmei paan na khou rui na, mi ram gay hei laatow tuang ding ni twmei feel sw pat puni the, tu tuang the. Akhang suang gaymei, akhang suang ravchaptatmei, akhang suang chumzihmei, Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow makpui zaeng khou rui theicsuangmei norok thangc bam ding ni ke. Ai kummei, kakumna gay makmei ai thu, katuang zauzian tei laatow rapmei paan na khou rui mi tuang hymdaihmei, mi tuang Ravguangc rui chakhwang swloumei tuang khou ai taw hei tat gut ding hini twmei tei ning pat bi ganv khou, Amazing grace, how sweet the sound, charynmei zauzian adih gay cho twmei lu tei ai swan pun the. Lu hymei rui, makumna kamei rui imagine swna hyloumei ha, mi nungc kiu, mi tuang tingmik nungc kiu ai kumna swan puni twna hylou tuang de. Aniu sei swanna bam e. But we are not yet to the destination. Aniu tanglou nimei bam tang the, still we are on the way. Chaeng khou ta bamlou ni aniu. Mi tang nimei bam destination tei, tanglou nimei bam tei tangmik nungc kiu, mi lu hei ai swan puni the. Ravguangc tuang zauzian na khou rui ai laatow tuang ding ni twmei ha, Ravguangc tuang zauzian tei the ai ningtowna mi lu swan pun the twna lu hymei rui na, Amazing grace, how sweet the sound, hylou tuang the. Aniu sei swan bam e. Kumna mi tuang kaidai khou ta, mi tuang charynmei tuang Ravguangc tuang chakhwang swloumei khou ta, nang kaimei nunc, akaimei nunc, phuamlingmei na kaguay, mi khou tei laatow khang, kazauh khang, asei hei prepare chamdanv khou, Amos khou salou e, prepare to meet thy God. Nang Ravguangc ta riu khang chamdanv tho. Kumna sei hei phuamlingmei na guay sei guanglouna bam gay guay, mi khang tei rigunna, makum gayna, lwm gayna, aniu guay chamdanvmei tuang panty khou lungc ra kho. Chamdanvmei khou kumna chamdanv khang cho, Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow lwm si singna aniu lung khou louna, katuang bumaengc rui zayloumei khou ta aniu tat lana, lakhwan pary di kumna aniu rui ningmei khou ra makmei, Ravguangc rui ningmei khou tei tatna, aniu guay lungcna bammei tei chamdanvmei tuang panty the. Mi tuang panty tei lungc ra kho twmei sei tuang message rui ranna kariatlou ni tuang the. Preparing for the future, hu duan khang chamdanvmei twna topic louna bam hei, mi duan khou rav khang khwan the twna ai rui prepare sw bammei tei raclou tuang the. Kumna committee guay rui loumei bai bam nuh e. Or mei thei akhou gatmei, guang tang makmei, suaimei azuh nai bam nuh e. Hei guay tei Pu Ravguangc rui ni kuaklou, nangniw guay rui ni kuaklou khou tho. Kummei tiki kaeng khat kaneina khou sini, swlouna kum ding e twlouna khou ta kandih kai kailoumei thu kumna, kathai gayna thaymei sw ni tho. Ai pary ravsaeng ning the, meic guayna kingchuina kinglou the, meic guayna ta thuanc ku the, Kaipouc Ravguangc rui nangniw khou suaihiam daina tiiloumei sw ni tho, thuanc ku the. Pary pou rui na, hu duan khang chamdanvmei twmei tuang latpy bangc khou ravchuni ravkailou kan the. Ravkailoumei ru khou, khatni swloumei ru khou siam gayna laatow pung e twmei tuang gay the. Heikumna, taw thu, mathangc ta kai di ro khou, aniu tuang program khou hei, taw hei, individual lu dauh khang, rammei the lat salou khang, rammei the alam khang, tiiguangloumei list se salou, highlight swlou puni, chamdanvlou bam khang. Number 1 khou, Aputhau Tiplungpu, kumna number 2 khou, GYS group, khatni Puniampei, Aplau Dimboi, kumna na Victoria group, Aniu tuang chowkidar Ramthailung khatni committee aniu bang ruina mathang thang ta kei puni. Heikumna taw individual khou taw tiilailou rey nimei hei, Apathau Tiplungpu tiilou rey puni e. Kumna kamei karang laalou puni sw di tho. Ku the. Kalam thu, aniu tuang Christian tuang panty khou gay kamei tuang pary, mei na Advent khou ruina ravchuina racloumei ta, mi tei laa khou tu thu kum khou to twmei khou ta ai katina kha thay mak sini. Meic panty hei nsuan timei thu, kun ni guang bam da nuh e, guang bam bam khou ni nuh e. Heikummei tingkum khat pura guang lana, ravkai khou thau ding lana, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu ta buloumei, aniu ta kuakloumei, aniu ta gaymei taanv di khang Bible khou naimei ta sa patlou dam makna, meic panty kumna dungcna bammei tei kahaw makna, meic gayna hu khou Poubauhmei Jisu Khrista hei gay e. Poubauhmei Jisu Khrista hei charynmei aniu tang khaloumeipu, buloumeipu e. Aniu kai khou dungcna bam sini kata thuanc kuna bam khou, kata lwmna bam khou twmei lam khou, katina kha katiulou nina thau ding tuang the. Ravguangc ta ni thuanc ku e, meic gay ta ni thuanc ku e. Kaganv meic taw rui sa kamei kumna, nai maksan thu kumna sana ni bam khou, aniu panty hei Poubauhmei hym khang lwm khang aniu ta kum gay rari gaymei tiilouna, taw hei, aniu hei nsuan mei the, ravkai ni pang ku ku dam mak khe, pary ni rav thay mak khe, kumna tiki sakhi ni swlou nimei ni Ravguangc rui mpeyna ta talou e. Ravguangc rui gaychamv hei dincna bam khou ni mpeyna, makmui khou ni kumna dinclou bammei tuang mpeyna nai. Lungning hei kumna bat kuna bam e. Kumna tiki kaganv cha makpui ganv khou thau dingmei ganv tei phang mak khe, tanimei ganv ni tatlou ngam mak khe. Marammei ram thang tatlou nina pary ni raclouna, thay mak sini sw tat bam nimei ni nai. Kumna tiki ngam mak khe, kumna tiki sei tingkum bu ruhna kanei guangna Christmas ni sw the, New Year ni sw the, kumna thau dingna Poubauhmei Jisu Khrista hei gay e twmei latna sini salou makna, tani makmei ta neilouna kaganv tiiloumei khang ta thuanc ku tuang the. Asei Advent khou ruina salouna guang nimei guay hei aniu ningmei khou tatna sw bam twna mi twn tei aniu kumna guang ngam ni tw ramh e. Hei zaeng khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang cross khou theilouna kamei ryanrana aniu ta buloumei ta, aniu katina meic gayna thay bam tuang de ke amuang khou rui sa patlou ni e. Kamei hei cross khou thangna ryanrana, cross puanna ta bammei khou tei sini ta ngam mana bou dat bou dat bou datna kamei kata thangcluailou nimei bam khou, guang tangmei taanv khou kamei hei thau ding ngam mak e. Kaihowmeipu nai thu kanei tuang cross tei puan tha lana tat de kamei puan ta ngam mak e. Hei tei tabui sw khang hei di ryanrana Poubauhmei Jisu Khrista puanna ta bam tuang cho. Aniu khang ruina kamei ryanrana sw, ryanralou pui tuang the. Ryanrana thei pui tuang the, kumna cross khou zupi hianloumei tei ni charynmei ram sw swna nzuhna kamei hei gay thaulou the. Heikumna kamei cross khou thangna bammei khou ta ndemei lat Poubauhmei Jisu Khrista ta, nang marammei ta thu gu ngam e tiki nang rana nang ta gu ngam ma, ai Ravguangc Nac Mpouh e tu. Heikumna ndemei lat samei twmei ha, zupi hianmei khang suang, ramei tei buibiumei khang suang, su kamei tuang, nuh si kamei tuang lat tei kumna rey rey nang kingna aniu khang, aniu ta kanlou khang rui kamei hei kumna theilou pui tuang e. Hei zaeng khou ruina aniu ni, aniu tuang cross puan khang kage nai e. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang hei di ryanrana akhangna cross khou lat si simei sana bammei tei dawlou mak rey reyna kamei cross khou kumna thang bam tuang e. Mei tei thow khang cho, aniu ni Poubauhmei Jisu Khrista thiaklay kaluaimei adi gay cho twna aniu lu swan e. Aniu ni hei tei meic gayna, masu gandai guay ni, alau guay ni, aniu phung khang kage nai e twmei ta katinna katiulou nina ai thau ding tuang e. Lat ni sa thay mak ge. Kumna sini Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei tei kamei matheilou the. Taw thu luai the, kamei rui sw nimei, aniu ta gulou nimei tuang taanv duan guay tei kamei luai lana, Last khou kumna sa bo. Poubauhmei de, kaniw thayna makna de kuaklou o. Jisu rui sa kamei lat, thukmei lat ta. Aniu ni, aniu khou, aniu ta zauczihmei nunc, meic simei nunc rui swlou sini, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kaniw thayna makna de, twna kuakloumei tei kumna, Jisu Khrista tuang thiak ta aniu ni, nzei khang aniu Christian sw tuang de. Hei zaeng khou rui na, aniu ta sina tatmei ni mak ge, Ravguangc zanc khou rui. Kummei tiki aniu nungai makmei aniu ta swloumei azuh tina aniu ni kuaklou ngam khang, Ravguangc khou lwmmei panty khou, aniu ni, aniu ningmei rana ta keyna aniu sana swanna lung khang ram e. Jisu Khrista rui ryanrana akhangloumei kumna aniu ni akhangna, Jisu ta lwmlouna, aniu panty khou lung e di ni thu, ai rui taanv bammei guay hei, thei thangc gaymei ai la khang taanv tuang de twmei aniu ning rui na aniu ni kuaklouna gaymei taanv tei aniu ni taanv khang kage nai e twmei meic gayna khou amuang khou rui sa patlou nimei ti the. Heikumna ganv khat pu, hei nganvpu ta, meipu akhat rui na nduangna kanei hei khat le khat ta nzianna nduang ti khat nduang bammei kanei nai tu. Nduang sang guang bu tu, kanow naimei pu tei, kapam pu ta lwmsi the tu e. Lwmsina kanei hei agay thau the tu e. Kanow naimei pu rui nganvpu ta guangna kaphilou za the. Kaphilou ba kang khou, nganvpu tei lat sa mak khe tu e. Gay the, nang neih khat thu ata lat ding the kuaklou o twna na khou nei din de de. Nei dana the, taw ai kuaklou kan the de, na ata kaphimei ta ai kuaklou the. Heikumna, meipu ta sa kan khou kamei pakhat the tu e. Ai la lamei khou ni the tu, kumna kanei talou the tu ci. Heikumna nang suai mana ata kuaklou o twna sa dat puni de, twna sa dana hei kuaklou puni de. Hei ti Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmloumei, kumna kuaklou ngammei tuang panty khou kata kaphimei ta kading khou rui kumna kuaklou kan e. Kumna aniu Christian guay ni kumna kuaklouna aniu lung khang kage nai e. Aniu sw rauna kaigay kaning khat le khat ta nzian makna, mi kai twmei zauc zang tanmei kai de, lat saram khat tanmei kai de na, heikumna aniu sa lana sw rauna bammei ta aniu Christianmei tuang thiak khou, mi tei Ravguangc rui kahaw mak liangmei de tw tei. Nang kai gay, nang kai ningmei ta, nang pum kahak tu kumna nzianna, aniu lung nina de twna Bible khou aniu pa tow e. Kumna ganv khat pu ni, ai Bible pa khou tu the ke, study swlou the tiki, azak kala tu sa pat mak khana ata kau pat lang na khwan ni the na bam. Kau pat de twna Bible ni khou than tha chang mak twna ai pa tu ni the. Kaipu hei kai tanc theimei mistri pu. Ganv khat kai khou bammei na, kai gaymei tanc na kumna, kamei hei tanc sui na tanc twna, kakaipouc rui neihlana ta thuanc kuna bammei pu khat nai ta. Heikumna last khou mi mistri pu ta tei, kakaipouc rui na, mistri le nang kai gaymei, akai khang talou o, sw chuina swlou o, kalun ni zauc kai, tanc ni tanc chui twna talou tho, sa kamei tu kalam makna ta nang kai khang tanc ni tanc chuina talou twlou ta, kalung kuam hei tei ni, talou ka the ni tanc tanc zay. Taanv tu, taanv tu taanv chuilou the ta. Kalung khou tingpuan zing guang the bou kaniw khang. Swzin zin swzanna kapang thangc thu cha, chana swlou the ta. Swlouna, kamei thu kalungning than mak ka swlou ta. Tingpuan zing guang the bou kaniw khang. Hun ra kaniw khang. Talou the, mistri pu rui na guangna. Zauc tho kai taluailou kan the, tauna, o, taanv chui ding the, chap chamei di the, gay the. Mi hei nang kai khang la thu de, salou the. Alung hing ram si, akhang la nimei ta, taanv chui de talou the gay nunc tuang. Akhang tini thay mak rui, ai taanv kasi tuang, ai gang mak ni. Karana regret sw the tu e. Mei aniu ni sw bammei guay hei, Ravguangc khang, lat saram sa mak nga, latling sana, nchumh mak nthanna, aniu ni talou the, aniu khang ti ta. Aniu Christian sw bam sini, aniu muang khou thu, sa chuina salou, aniu lungning thu thu maansei tan de, nrau lu, tanmei. Maansei lam khou pari ra kaduai lana, nui lana, aniu diu gayna sw bammei. Kapang khou thu, lusuan chui, latsa chui, kai hak kumna sw bammei cho ke. Aniu lungning thaymei thaeng kham pui nunc khou, hei nang khang the tw ganv kha aniu ni kap puni de. Hei zaeng khou rui, kalingmei khou, sumhmei khou, Jisu Khrista ta lwmloumei khou, lungning thanmei. Aniu ni sw khou twmei lat ta duina salou ni sw ding tuang the. Ganv tiiloumei khang ni tuang ku the. Hei salou nimei kha rui ngalou the. Hei, hei, mathangc ta kai de rou khou, tau thu, lu dauhlou khang tiiguangloumei tei, GYS group twmei tei kaganv lou khou kuni tho, mei ta luai kani the, committee guay kani kaganv tiilou puni, hei tei ai thau ding na mak sini, hei tau GYS tuang group song luailou kani the, kum committee tei guang laloumei sini tho. Aniu GYS tuang bammei guay hei meic daihmei ra ni the. Kumna aniu guay hei kum sw bammei nangniw ma arammei ganv thu bamei kum ning nu e ki aniu guay tuang phuam rui naimei kaba thu aniu alau guay stage khou papingna bammei tei kummei the. Ramh hu khou pat pingmei guay ta swmaanna guangnamei ganv khou thu arammei ni daic thau khang tuang belief khatni aims khou ruina aniu guay GYS siampalou tuang the, playful khatni sw e kumna, kum tali talina kum chammei tuang khou ni kum stage khou ni pat kum sw tuang the kumna. Ai ni taw stage khou public ni kum tuang e ki every time ai kum pat e, Ravguangc na dai tuang ku e. Aniu tuang moderator pu hei kaduan bam lam zat the. Thangc khou the, ganv sw suina sw khou. Kumna taw hei gift kaipat tina tiipat khang kumna chamdalouna bammei tei kaganv laalou nina the. Kumna zazayna takei khou. Kumna New Year aniu tingkum kathan khou paeng thangc rui ngai khang guangmei, aniu nzianmei delegates nunc, aniu ta nzianlouna mi tuang bam khou guanglouna pu o. Kumna aniu tuang pastor ruina huayney chamlou datmei ganv ta ni mata khat laalou puni. Mi tuang senior pastor ta ni kumna chamdanv pu tho. Kumna kaikhunc khou mi tuang New Year khang rui guanglou tuang e twmei nai the. Nzianlouna palou pu o twmei kumna sa thaulou pu tuang the. Mi hei kaipat rei ni sa khang diu ngam tuang de. Kum sw ki zian e na lana ram ram kia khan sani tiiloumei rui gay pung e na committee rui chamralou ta the. Kumna nangniw aram namdai lungc khou guang a simei guay thu kalou ta du o, gaymei guay thu phungc tana Ravguangc hym khang khala khat ta zianna bam khang khala khat pary hei raclou thu twna salou ni tuang the. Kumna pastor ni bam thu bam e ki alau maimei thu gandai pat thana thui bam tha pat tuang the. Kumna Christmas khou ta ni kumna talou kan e. Kumna sei New Year khou ni nangniw guang suina guanglou khang tei church meic gayna khin swna ai thuanc ku the, neihla the twmei salou tuang e. Hei khou bam e, khou bam e twmei aniu thay mak khe. Kum sw ki nangniw thu aniu tei thay pung the ning e. Kumna thay mak sini, huayneylou thei rana, nangniw ta danmei tuang chaengluan khang ni, bam bam nimei khang ni, Ravguangc rui nuhlou loumei ganv khou ariu dana, zauc thayna Ravguangc zanc khou rui nzianmei tuang riang tei naina bam khang, ai duina sini meic gayna pi khum kalou pi the, rimrimlou pi the, ai pi kaeng khang kanei sini Ravguangc na kalumlou the, lum khou. Thuanc ku the, ramh guayna kaipouc, ngamparey rimmeipu Poubauhmei, aniu duipi duiba, neih kei neih pat, Assam, Manipur, Nagaland, lungc tam bam sini, nang tuang zauzian daihmei paan khou rui, asei tingkum kathanc guangnamei New Year 2026 ariumei tuang ngai khou guang kazauhlouna, kaniw ni neihla chamlouna, neihlamei tuang chapaan, neihlamei tuang baanc sintowna, aniu lat khat lu khatna sa cham swan cham, tu cham zang cham towmei hei nang zauzian paan khou rui e. Kumna aniu kabang kabang baina tat dat bam khwan sini, akhat le akhat khang rui huayney kha karilouna, khat le akhat ta zauc thayna na, nang hym tidaina bammei nunc tiswlou o. Kaniw tei tat pat khou ni guangna khou ni nang lu khalou o. Nang tuang Bible rui sam kumna, nang khou lwmloumei maansei guay tei thu, tat bammei kabam kathuicna khou, Ravguangc nang rui nduanglou puni de, khalou puni de na samei tuang latkaeng tei, kaniw khou nang rui sanzaylou puni tho twna khou nei tuang the. Kaniw kakhuin khou, taanv tinmei azuh galouna, mi tuang kapui kapu swmei ram, ram the kaniw karup rian swmei, kailuangc khou guanglouna, kaniw guangloumei suaihiam guanglou tuang the twmei la the. Kumna kaniw khou ni duan ngai, man ngaimei naimei sw diu. Kumna kaniw tuang chabuan panty sw lungc bammei, alau panty swna lungc bammei, puipu swna lungc bammei nunc ta khou ni, nang tuang suaihiam tei tiilou puni tho twna khou nei tuang the. Mi tuang puat kiakna hei, kaikhunc phungc guang a, kadam la sam ma neihlamei tuang, kaipat the twna biu mak tuang sini, laalouna neihlamei bam si tho. Twna khou hei nei tuang the. Meic gayna rui rimrim mak bam khou, nang bangc pu ramh thay mak sini, nzianmei, kapaengc tha guangloumei nunc guay khang rui twna khou nei bammei khalou puni tuang. Aniu ringc bam kaipouc, aniu ta thuanloumeipu, aniu ta lau ngam nimei Ravguangc, Nazareth Jisu zanc tei sana suaihiam nei puni the. Jisu zanc khou rui, Amen. Aniu ta gangna ngai tuangloumei na ram makna, katuang kaipat gaymei tiilou bam e, mei thow khang tiilou pu, thow khang tiilou pu khang zi bo mei puat hei. Mei tiiloumei hei pou Thaumpu kai khou Nagaland huina kaimei nunc ngai khang kai bammei nunc nina aniu khang tiilou tuang e. Mei hei thow khang tiilou pu khang zi bo. Mei hei takaina lungning daina kaina ngaina nuangloumei na ramna katuang sindui sinran tingna kailoumei na ramna church khangmei tuang lai khenglai hei pou Thaumpu kai khou kakai zan ai thau thei tang chamlou mak khe. Dilou ngam kai khwang the. Kakai rina mei hei church khang kakai tuang kaipat swna tiilou tuang the. Meic guayna ban hu suina ban hulou kho. Mei hei church khang atuang kum nai swna lou the. Thungc ku e, kakai tei ni, kaina ngai duang suina, lulat gaymei kaina sasuan suina sasuanlouna, khatni church khang kaipat gaymei tiilou datmei khang ta, kakai tuang taanvmei ruaimei guayna khou ni, man ngai dun gaymei, success swmei tingkum sw kaniw tho twmei, church battery ram mak khe ari sa bam tho, committee, function committee tuang on behalf khou rina salou tuang the. Thungc ku the. Nai the, thank you again, kaya ma sina lou kan the, kumna tau thu mathang ta kai lou kho. Lu solo nimei tei, tau rina, upload din boi, kuzian pu kamei rui lou kan the, hei ta luai kani thei, kuniam pai khang kagan lou dat ni. Kumna, lou kuzian pu tei, samdan mi thu tau kagan lou kan the. Ravguangc rui niw kandih Zianmei riu rui, nang hym, nang hym, nang hym, nang hym. Zayloumei riu swna. Ganvsak tu ganv kai kum ganv e, ganvsak khuiliumei kum. Niw kakhang ganv sui ti the, meic guay nang kagena. Kapu mang rui ning miak ma chang, ata zaylou pu diu. Thowkiu ai hei piu mak si, zayloumei riu sw ni. Zayloumei riu swna. Liangmei ringc rui, nang hymdaw diu. Zayloumei ringc swna. Tuang bo de. Khwan gaymei khatni ru kabah gaymei, sanlou kamei ru khou, khatni kingloumei ru khou, siammei ta tamei sw diu, kumna, taw mathangc khou thu, apei punian pei tei, bammei the, kaganv ngalou nuh the. Apei punian pei ruai kani the, ni tuang, Chowkidar Mister Ramthaidong, hei tei ni kaganv ngalou nuh the. Hei, apei punian pei ruai kani the, ai khou ding dat mak sini, kum ngalou rap tho. Hallelujah, hallelujah. Ravguangc ta thuanc ku e, Ravguangc ta thuanc ku e, kaganv nian the, nangniw ta ni tingning the. Christmas khou ni sa ni the, tiki pari gaymei ranc ra bam khou ai sw katuak ri the, na bam nung the, tiki ai thuan ta dat kani thina, saloumei ti du, alungning thina. Nangniw du nung na kailuang khou bam ma, meic gayna ravkai kum the. Ai thu thang kei the fellowship khou. Gaanv ruh rui meic gaymei swna fellowship sw ta dat puni the. Kummei ganv khou, kaganv kaganv khou peyna mi zaeng si e. Meic lat piumei mak twmei ganv khou ni. Ai meic baih ta nu dam khe, kuniak pou tara nu bam the, tingkum kanei. Ai ta dat kani, nang rana bam thu. Ai tu khang dat kani kiluang thu. Anei hei kum sw thau thau bam tuang the. Kumna, meic raumei bam khou lungc guangmei twmei, meic theilaymei na the, na rakiak kaluang khou lungc guang rui, kailak padeih pukna lungcna guang the. Guangna, Nilipui khou guangna, gaymei ding the, meic gaymei tiki, mi thang mathangc khou aram dailuang khou dat khou, charynmei ram gay gay the. Kumna ai salou nimei thu, chabuan nunc guay, mi tuang taw tingkum rikdei tangmei hei, mi lungc khou gut khou puatmei nunc guay hei, nangniw rap kabah kachin thay mak lungc bam the. Guang lungc reymei na thu pat ta ryanrana lungc tuang e. Electric mak e. Lum the, meic hun hun ti, thamei mei, kumna lungc guang tuang the. Thingbang ta, tadimei hei gay, kai, kaimei khwan hei punzing, punzingna pun kei lana. Na duam se tu makna, kuaklei tamna, sari khuang khou kuakleina phuay lana, na bang dina phungc lana, chingbu thrui keyna kumna lau guay twna lungc guang tuang e. Mi tuang cham de kakhat bi kang khou, Ravguangc ta charynmei ram thuanc ku thuanc ku e. Ravguangc rui arammei ta zaekauhlouna bam the. Zaekauhlouna bammei lungc khou hei, kapaeng thuruina, mi rammei thu gay ding e, tw khang swna lungclou o. Ana nunc guay, taw nunc guay, chabuan guay. Namdai Ruangmei na thu gay ding e, gaymei ni gay e, ntumei ni gay e, tw khang lungclou o, na salou ning tuang the. Kumna taw hei, Ravguangc rui ningmei di the, twna. Lungc thu lungc bam tuang the, tiki meic panty khou. Meic pam gaymei, ravkai ku chuyna bammei guay ta ganlou lana kumna keyna thang e bam kang khou. Ngai khou ni bam ni thena bam zauc the. Lu ni swn gay mak khe. Leader now nunc guay rui lu zan suan ma, kum lan chau tiki. Blanket phanduina kaniw guay kai khou zi bam. Kum rap kang khou mi lung ngiu the, Ravguangc rui tingkum khum nan duaklou bu khou. Heikumhmei ram ngai ngai ta na the, seikum thu nei ni thang ngai kan khou ngak tuang the. Kummei tiki ataw nei ni bam du kana, ai thuan kei mak nuh mak kei ta dat kani the. Ni zaeng karina ngak ngak bam dat pun de, tiki sei tuang maansei kumna meic gaymei ganv khou ai Ravguangc ta thuanc kulou nina. Kaganv neilou tuang the, kaganv sw mana nangniw ta tii rina tuang the, kum tei Ravguangc zauzian, arammei kailuangc khou, charynmei ramzian zianloumei, kasing chak lana, ravchap tatna lungclou gay o, twna chabuan nunc guay khou ni kadilou ni the. Maginram ta rui guanglukmei nunc guay hei ni Ravguangc ta thuanc kuna, mi rammei lungc guang la khou rui aram khou kumna gay ding the, twmei tei nangniw guay tuang lamchat gaymei tei kuna lungclianlouna lungclou pu o, twmei tei salou tuang the. Ma sa thay mak se, taanc thay mak se, Ravguangc taanv the na taanc ta bammei kang khou, mi lungning ki thu Ravguangc tuang taanv taanc the gay bang the na ning e tiki. Aram chik zat thu thu evangelist the, tabui a, deacon the, di the, meic rui chakhwang sw e. Thang zat thu thu khat sin kum mak khe. Kum rammei ganv khou peyna, biti le pey la ning pat the, biti le pey. Zat puay Ravguangc tuang taanv taanv thu gay bang the di. Gay mak ge, ryanra khat ge, ti le pey san. Mi si ningtow the, ti le pey la nchumh ning the, twna ningtow the. Ai thu hei lun di the, kiu ki kiu kana ning the lungc the, ram datlou khou. Kiulou ti, latchang latsi khang la. Thay mak ge, ram sw pat nuh mak tuang de. Latsa lu suanmei si ni, free khou sa nuh mak tuang, sw nuh mak tuang ni. Kumna swbui tuang peyna meic muang rui sa thay makmei tuang ram ryanra kumna nai e. Akai tuang phing khou hei meic ram ram thang ni kum bam khwan e, tiki akai tuang khou hei kumna kung hakna ai hei bam bam tuang the. Kumna nangniw guay kalummei ni muhlou mak kalumlou o, kum bam ni the ai ni. Tat dat ni mak khe, tiki ataw nei ni bam kani thuan ai kei la kani the. Ma akai khang rui ni muh mak nga kalumlou bam pu tho twmei tei kum salou tuang the. Ma ai hei neihla bam se neihla ta ngam makmei, ataw nunc guay rui kabam baih thangc bam, ana rui kabam baih thangc bam. Seikumhmei puniang nu pou nei bam the, puniang nu mata khat khat ngang e, ngai chui ri mak khe. Kum ra mak khou meic lungning khou pian makmei peyna nai. Tiki nangniw guay thu, nangniw nac nunc guay, mi tanmei guay guang, nang taw nunc guay ta phungc guang, twna ngai bammei ta how bu khou charynmei ram, ai meic rammei thu adih khou gay cho tu e, ai thu ataw nunc ta ni ngai chak mak khe. Ma akai guay hei bam pali palatna kumna bam bam the. Kum bam sini Ravguangc rui nzianlouna sw thuk nu thukmei tuang tiilou mak nga lungc bammei meic guayna rui huayneymei paan kari ning the twna kumna thuanc kuna bam ning the. Mang thuan kei dat kanimei zaeng rui kaganv sw mai mak sini kumna nangniw guay khou kadilou nimei ni peyna nai the. Meic lun ni thay dat mak khe, ginrammei rana ginrammei ran the, arammei pui nunc guay hei ne. Kum zaeng rui ginram de rui pat guangmei nunc guay ni lungcsuina lungclou pu tho aram khou twmei tei. Kumna kaganv sw mai tuang swna kum salou tuang the, ai salou lui lang hei the. O Bible lat hei, adi kam gay cho, ringmei panty lat khang tinchamlou e. Ata zinmei Jisu, tamdilou e. Hei rui ata tingkauh zaylou puni. Ban huilou o, guayna. Jisu ta zauna, ai neihla bam ni the. Apanty calendar khou Jisu na de. Nthanmei Bible, hei ringmei calendar, panty rui nai bam san, ai zauna bam ni. Tabui bui puni, Jisu thei nai thang, ryanra khou neihla khou, kata zau ni, maan kummei apanty, hei munlou mak sa, Jisu na ta zauna, ai lung ni the. Jisu ta zauna, apanty calendar khou Jisu na de. Nthanmei Bible, hei ringmei calendar, panty rui nai bam san, ai zauna bam ni. O ai nzianmei, tarei kanmei lam, ringmei Bible rui akhou dinclou, kaniw ta nei kathu, sariu dat puni, paprui zingmei di a, ta thuan pu khou. Jisu ta zauna, ai neihla bam ni the. Swloumei guay khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw ni tho. Wow, wonderful. Kinga gay dai. Kum kan the. Silou kading tho. Aram tuang chukaya kani celebrities guat bam ni ding the. Lu swlou kani demand sw ni kumei sw na ngam mak khe tu e. Heikumna taw tho, mathang ta kai da khou. Taw hei, kaganv laalou dat nimei tei Miss Victoria, aniu group ruina pa alam ni tu e. Tei, aniu mariang bam ni ru tho, taw kaganv laalou nuh the. Jesus is my best friend, my best friend, my best friend. Jesus is my best friend. He's always there for me. Jesus is my best friend, my best friend, my best friend. Jesus is my best friend. Siniam ruina, sansuina sagailou kan the, saloumei ru khou ni, suaihiam tei la gay ni lou, lat phang sw di tho. Heikumna, aniu tuang tanzan hei, luai pazai puni the. Tau hei kaipat timei ganv, hei luai kani the, chwnhi cham tei, ngai chwnhi khou rui kingchamlou puni. Swnkummei latsa tei, ngai bam pe khou ruina salou puni. Kumlou kani the, piangmei lu, piangmei ravsuai, kum karianglou nimei tei, apou peace pu ruina, kariang ralou kani the, aniu tuang tanzan hei luaimei sw pun the. Kum tina, tau hei, kaipat timei ganv tei, kaniw ruina, chamdanlou bam, ready sw bam puni the tho. Tau kum kaganv lou, laalou nuh the. Ting sik ra twna, last tha kaganv na sw ram de. Kaipat timei ta khang ni biumei tuang ram e. Niw hei, luai kaimei ganv kai di tha, meic mak kagi thau the. Puasai katiam pa khang sina, pak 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 gu bam them lana. Khalou nuhmei thu, kaithai bia tini mat tak tak, tapana khalou. Aniu tuang speaker, New Year tuang speaker tau, ravkailou tu kamei, Oja Abel kamei ruina, dingliang kaneimei sina kamei ruina kaganv gutna mpeyna ravsuina ravkailou the. Kamei ruina, chamna nam riangna ravsuina raloumei tuang huat tei committee guayna ramh khatna sina kakhang tiilou ngammei tuang mak e. Kummei ki thu, thuanc ku the twmei na tei rianlou kho twna chamnalou tuang de, mei hei kaipat ti pi ganv twna sa bam sin biumei tuang ram mak e. Nzianlouna, sa ni sa, ai rui ni tiipat ni pui za the, meic mak khe. Nzianlouna, Oja Abel nang ta kang kham tho, mi tuang speaker, sakhwang swmei. The, huayna, pa kane the, ban hun suina hulou kho. Mathangc khou. Mathangc khou. Takai gay kamei ta ti kham khou ta. Midnight service khou short speech swlou kamei tei, aniu tuang main president tei nzianlouna, ryanramei swna, ta ganglou kham o. Main president, nzianlouna, biumei tuang ram mak e. Thuanc ku the twmei na tei, committee guayna rianlou khang, chamdalou tuang de, mi hei ramh khat sw biumei tuang ram mak e. Tau hei, niw, suang phey zay kailou dat nimei. Aniu tuang sakhwang swmei. Leader, Theidung Wampou, nzianlouna, ta ganglou kham o. Biumei tuang ram e, tiki committee guay nang niw ta, thuanc ku the, twmei tuang na hei rianlou khang, siamlou bam tuang de. Hei hei, luai tu kanen the. Light and sound guay tini, nangniw ganv khat ganglou kham thu, kaganv sw maan mak khamei guayna, mathangc mathangc sw bam tini gay de ti, kaganv maan the. Kumna mathangc khou tei. Light and sound, ganv khat ganglou kham thu. Ganv thum padeih pungumei lungc ta kum ganv khat gang the nu de. Mei na tw mak e. Mei tang khou. Volunteer guay tei, ganv khat ganglou ta khang chamdalou bam pu. Volunteer guay ta, nzianlouna, ganv khat ta gulou kham o. Mathangc khou chamdan da khang, apou kabipu. Asei, aniu, ngai suina ngai kaimei. Tu gay the, tu gay thena, tatam bak kamei tei. Apou baanc khou rui na e, apou nang nzianlouna. Ta ganglou o, biumei tuang ram mak e. Thuanc ku the twmei tei, committee guayna rianlou nina de, apou kabipu. Kabi ni bam e ki, kapu tuang gumen bang khou bam tuang dina, kapu ta kaw bam tuang e tau hei. Apou rui tiipat timei the kamei tiipat nuhmei na. Apou nang nzianlouna, ta ganglou kham o. Ngang maksa kum kaw bam kani de. Apou nang nzianlouna. Nzianlouna nang ta ganglou kham o. Apou kabi dimpu tei ta ai kaw bammei ha. Bam kan de, ai lung gay de, kum, heikummei nunc ta ra kai ku makna bam tu ra mak e. Apou nang zang zianlouna, tanganglou kham o. Meic guayna baanv hu suina hulou khou ni, kapaan khou rui na aniu sei neihla suina neihla bam tuang e. Thuanc ku the, meic guaynamei gangna, chakhwang swmei swna rambiu mei tuang gay patiloumei ganv khou ta gangna, laa suina laaloumei khang ta meic guayna ta thuanc ku the. Aniu tuang secretary report hei, mata khat pending nailou khang kamei sana bam e, tina luai chang mungmei tuang naina ta bam e, mei dak pui tabui tuang sw da ni chu gian ta mak khe. Conduct ruina lu tisuanlou da khang mansei nai bam the ni adjust sw kailou nu de mei ta. Tiki suan da khang mak khe ni tu, vote of thanks sa hu khun he. Kumna mei da khou, kum ding zat rui na kumna kaganv tina laalou ni e. Kumna seikum ram mak khe, theikum ta. Aniu tingkum bangdi tuang khumngai guay khou zaylouna bam khang, khumngai guay khou kapou katiang swlouna bam khang, taw la sana bammei ngai tuang bam ti the, kumna ngai swn hi. Kadang na nganv guang bammei pu ta, buk bummei tuang the. Kumna nam kou bam se kumna ngai zu nimei the, kalun zauc rau khou ni. Kumna theikum tuang khumngai guay ti ngai kei the, kumna seikum pat datmei tuang tingkum kathan tuang khumngai khou nganvna kanei rui zay chuyna zayloumei paan khou rui, tan chuyna taloumei paan khou rui na aniu tuang khumngai guay hei gayna ta keymei tuang the. Kumna kanei rui taloumei tei, kanei rui na ryanraloumei tei, aniu tii tanglou ngammei tuang mak ge, kummei tiki phuamlingmei zat thangc rui, meic guayna khin swna thuanc ku the twmei tuang puat ta, thuanc ku the twmei latkaeng tei puat swna how bam khang, kumna kanei na tiilou nimei tuang the phuamlingmei zat rui kumna, aniu tuang ngai bam ti tei, zalouna guanglou kham tho kumna kanei khang sitlou zut the. Kanei rui zayloumei paan khou rui aniu tuang khumngai guay kumna gayna ta keymei tuang the kumna. Kun kuluai, kumna ganv nganv nai ta bammei the ni, tu kariu da khang sw e tw thei, mi nei ta how khang ganv guayna khou, kumna tina rawlou da nimei tuang the, kumna the. Secretary report ina hu tuang ne tiki thu, tina, luai cham makpui zaeng hei na, papa kagunmei na salou the, guaynamei, lungsu rui a, aniu tuang income tei daic rang tina, kading khatna khou rui na, kakhang ni laptop tei sin ta lou ma twna, khuat diau pa ngam la mang the, tau hei kamei, tingsai e ke pisa na luna dungc bam tuang the office tuang ta. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc ta ganv makna dai nu ku e. Aniu rui na mei tuang Christmas, ta kamei tuang Christmas e New Year khang samleng swlou khou tarei dei thauna aniu khou, khamnammei tuang makna, zingzaymei tuang makna, aniu tuang program aniu rui na, kalum luna kasiamhloumei khou tarei thauna, dimduanloumei khou tarei thauna, khamnammei tuang makna, gayna zay gang tangloumei, Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e twmei reyliang khou salou tuang the. Number one khou rui na, aniu Ginpi chuang phay ze thau rum tei ni, aniu lat khou sin the hiloumei seikum tuang program thu Ginpi. Aniu tuang Ginpi rui na chuang phay ze thau rui na, mei tuang hall hei kai gut rui na, kamei rui na kalumlou tuang e. Kamei rui na kalumloumei bangc khou aniu asei kum tuang Christmas, ta kamei tuang tingkum Christmas, New Year sei kum tuang hei gayna tau pham lung khou ta kai bam hei. Kamei rui na mei tuang hall hei kai gut rui na kalumloumei paan khou rui na, khatni Ravguangc khou nsinloumei paan khou rui na aniu tuang program guay hei gayna thuina ta kai tuang the, kata ni thuanc ku the twmei latkaeng hei. Dui ni na committee guay biak rui sa tuang the. Kamei hei, ai rui thaymei lungc khou swna, chief guest gang swna, aniu, heikummei tuang Christmas kaniw tuang function za khou hei, syan dui tii bammei ta ai thay, ai rui na thay tanglou ta mak khwang the, ai swna thu first e, seikum rui na thaymei ha. Aniu thu thay bam ni, kalam mak kane, kahu nung thu tii bammei thow kum ni nai bam kan de. Tiki thu, ai rui thayloumei swna thu, aniu tuang chief guest hei, kamei rui na kaganv nei patna gangloumei na, na makmei katuang syan an ni tiilouna, mpeyna kabaanc daina tii patlouna mei tuang program khou hei sinsw thona tiilou e. Kata ni mpeyna Ravguangc zanc khou rui na, thuanc ku the twmei latkaeng ni hei salou tuang the kumna, ai tau sa kai nimei sa thei sa hu ni nai bam nuh the. Agang khat, khatna tei sa kai e ni ne, kaganv hei gay hak bam ni kum ni na Christmas le New Year hei kanei tuang hei santinna ai sa kai ni the. Chuang phay ze kailou da nimei, chamdana bam bammei khang ta ni thuanc ku the, kamei rui na aniu khou zay chuyna zay kailou dat puni the. Ariu loumei latsa, Christmas and New Year. Mansei zanc tei ai sa dat lak the, program tei nai ngam kan the. Ariu loumei latsa, Christmas khou khatni New Year khou ni sa chuyna kanei rui na meic guayna khang pianmei tuang latsa rusuan salou kamei khou tei ni, Ravguangc rui na kanei khou ni pum gay zay gaymei, suaihiam buna laatowmei nei sw kaniw tho twmei committee guay biak rui na salou dat tuang the. Kum kathumhmei khou rui na speaker, Christmas and New Year hei ni kumna ai double double kan khat khat dat thuanc ku bam the aniu. Dungcsaeng swna ryanra pung the, ai kum kamei swna kanei kanei ta kai kani the. Christmas le New Year khou hei aniu tuang speaker guay na pari ravsuina rav kailou kan the. Hei guay ta aniu kandih gay khou kailoumei thu kumna aniu gayna lungcthau pung the twmei lung gay the kaniw. Ravloumei guay khou ni kaniw khou Ravguangc tuang suaihiam, Ravguangc tuang ravpuk khou, hei suang mbu buna bumaengh phuammei tuang taanv khou, gaychamv tuang taanv khou hei mbuna tang gut ngammei tuang speaker swna, hei suang daidaihmei tuang bam khou rav ta lana katuang latkaeng ta mei amaan kanimei bumaengh nunc ta mpeyna khwamna dinc tamei speaker nunc sw kaniw tho twmei hei committee guay biak rui na ni ta ni thuanc ku the twmei latkaeng hei salouna tuang the. Atuang hei sa kai sa kum nuh the, zayloumei conductor, Christmas, New Year mei khou ni conductor guay asei kum tuang program khou loumei guay hei miss sw mak khe. Mei hei sei kum guang gang cham khena twna duanc papa duanc gu gunmei tuang tini mak khe. Mei guay twmei committee guay rui na nang nang kumlou tho ti tina kaniw katuang bam kaganv gangla suina ganglana zay suina zayloumei guay ru khou ni nangniw khang ramh khatna sina committee rui na chamdaloumei tuang tiiloumei tuang mak khe. Latsa zay ngaina sina nangniw khang gaymei tuang latsana sina sapat swmpatlou ngammei tuang mak khe, sa thay mak khe. Kum bam sini Ravguangc rui ni nangniw tuang taanv huat tei zaucna suaihiam tiilou kani tho twna committee guay biak rui na nduina salou tuang the. Kumna nuh gaymei lu Christmas and New Year hei ni BYF the, Men Society the, Women Society the, Sunday School kra Poupei Phuam hei guay rui na aniu khang nuh gaymei lu Christmas le New Year khou hei aniu khang king zu zu nuh khang kaniw kaganv mpeyna guna ncham lana aniu khang suanchuina suanloumei lu guay khou Ravguangc tuang suaihiam gang numei guay kamung guay khou ni hei suang mbu buna Ravguangc hym khang sa suai ngammei nunc sw kaniw tho twna abiak rui duina sa tuang the. Bible paloumei hei ni New Year e, Christmas e New Year lumei the. Bible paloumei guay ni asei kum hei mei hei absent sw the twmei tuang mak muay the. Kaniw rui nthuihna pasuina pri pou nunc ta khalou tuang swna kaniw rui na gangna pasuina paloumei khang ni kaniw ru khou ni Ravguangc tuang suaihiam bu laymei tei latowmei sw kaniw tho. Lanpatmei ravsuai khatni piangmei ravsuai hei ni Christmas New Year khou meic guayna leader guay ta lwm gayna hei nin the, elder guay ta lwm gayna lou tina, sw ntha guay ta lou tina kaniw rui na tingsik bam sini theng lana piang pat dammei ta khwan lana mpeyna ryanra bam khwan sini tapat huna cha mak khe twmei tuang swlou mana kaniw rui na kalum suina kalum lumei paan khou rui na aniu tuang function guay hei kalun rui na ta kei bam tuang the twna abiak rui salou tuang the. Asei kum hei Christmas collection ta di kho twlou tina meic guayna tasuina tatlou ding the. Tasuina meic guayna tatmei pang khou tei Sunday school guay tasui liang ding e. Ai research lum lung khou mpeyna thuanc ku e niw twna committee guay thu ramh khatna sina niw tiilou mak khang mak e. Kum sina thuanc ku e twmei latkaeng na thu ai ni salou ni tuang. Aniu tuang Sunday school oja guay rui ni mpeyna nduang suina nai khan hei akum puni cho sei kum tuang Christmas collection hei tasuak ngam mak sin taanv puni twmei lung gaymei ganv ganv ni gang e. Kum bam sini Sunday school guay thu tak na talou ding e. Oja guay rui nduang na hei na ram ge kare puipui swmei meic guayna sangkuam lumei paan khou rui de. Kakum kaganv rui sa ti makna lu lat chammei ganv tina cham mak nuh mak ni cham ta bam di de, mei tei lungsumei tuang ma e committee guay rui na. Kum bam sini kaniw khang kadaw chamei ganv khou tingmik rey patna taduang chuina taloumei paan khou na mei tuang collection tini aniu ni aniu sw tow puni ai mei ti thu exact hei zu aniu phang e twmei ti thu ai thay mak khe. Niw secretary report nganv rui na aniu ryanrana taloumei thay tei khatni kaikhunmei guayna neihla neihlana tiipatloumei tuang syan sing amount tei thu niw rui nthanna thay puni na salou tuang the. Meic guayna kaikhunmei guay khatni taloumei guay ta meic guayna ta thuanc ku the twmei latkaeng hei salouna talou the. Kumna Christmas procession ta khang twna aniu gari naimei guay ta kawlou the. Mei hei tingkum pum kalun lung tuang thiak kumna kum ta kei bam tuang ning the. Kum bam sini kaniw katuang katuang gari khou thau hapna tat khang the twlou tina, gari khou thau hapna katuang katuang phungc patna tatlou tuang ning the. Mei hei committee ruina thau duina sinsam-dalouna ramh khatna sinswloupui tuang mak e. Tingkum pum kum tat bam tuang e, sei kum ni kum tatlou tu kham the twna biak rui guay ruina kadai swna karit rana mei tuang khou tei sana swana salou tina, gari naimei guay tasuina tatloumei khang tini, nangniw tuang taanv lanmei guay khou suaimei tuang makna, mei tuang gari naimei paan khou ruina nangniw khang lungmei tuang luan khou, kandih tuang luan khou ni, haksaeng tuang luan khou ni mbu thaumei sw kuni tho twmei hei committee guay biak thu ruina salou tuang the. Ngai kai, ngai kai khou karit ra ramei hei ni mpeyna ryanrana talou tuang the, ngai kai khou karit ra ramei hei. Tau thu how gay hak kum bam the ki aniu pey riang daw lana dui thuak rui si lana hei hei kaganv mata khat khou thu kalun how pat mak khou thu aniu kalun how pat khang taanv dimei thu mpeyna ryanra sina ni talou tuang e. Mi hei BYF le Men Society le kadai swna mei karit rana taloumei paan khou ruina heikummei tuang pey tiang hamh the riang dui thuak khou aniu khou compound khou makmei puat sin the, town tuang bammei guay hei mei guay hei si gangna duanc thauloumei hei Men le BYF guayna karit swna taloumei paan the, niw twna thuanc ku the twmei latkaeng e salouna luailou the. Asei tuang kum tuang tuang niw khang ramh khatna sina committee guay ruina tiilou khang ni samdalou tuang mak khe, mei ti atuang amsuan the. Hall karuhloumei tau aniu hall hei how gay hakna ramh khat ramh khat thengc now nowna hamhmei the. Tabui bui tuang cho tiang khou lou bammei, mei kathiak thiak paloumei hei guay hei aniu tuang BYF guay ruina karit rana kaniw ruina how gay nuhmei tuang luan khou talou tho ti tina, kaniw mpeyna ryanra the tiki kum bam sini, lu lat cham khang nai titmei ganv khou bam si kaniw kakum kaganv the chana nuh khang chakna kaniw ruina mpeyna ryanrana taanc chuyna talou tuang ni the, kaniw tini thuanc ku the twna committee guay biak thuna sa tuang the. Ngai zausinloumei volunteer guay hei ni mpeyna ryanra ding e, kaniw gang hu puni, gang hu lana kage naimei guay sw than sw thingmei tuang taanv taanc lana meic guayna piang ngampui tang thangc tat kham tanna ryanramei akhat e. Mei ngai lung khou mei tuang taanv mung khou bammei guay ni ryanramei akhat ding e twna chaklou e. Kaniw khang ramh khatna sina committee ruina chamdaloumei tuang kaniw khang kaniw tuang ryanraloumei huat tei tiilou ngammei tuang mak khe. Kum bam khwan sini nangniw ni thei duan khou mei ngai tuang gayna lungmei sw kaniw khou na committee guay biak thu ruina salou tuang the. Music sinloumei hei ni, music hei ni aniu music mak e hei ni aniu hei ravkai lu suan pui ganv khou thit thitmei tuang mpeyna guang tang mei tuang ngai the. Kaniw rui ni guang zai lana kage naimei music guay tei sinchuina sinloumei paan khou ruina Ravguangc ta thuanc kuna aniu manimna bam gay tuang the. Kaniw tini mpeyna thuanc ku the twmei duina na sa tuang the. Cha khou karit raloumei, cha hei Christmas rui thamei New Year khang pha kum zang zang gay bam hei meicpui nunc tuang ryanraloumei paan khou ruina aniu hatun hei dungcna zang tow kum tuang ding the. Kaniw meicpui nunc khang hei ramh khatna sin tiiloumei tuang mak ding the. Mei hei atuang lamsuan e, committee guay tuang lamsuan the, nangniw ta taanv khang hei kumlou tho ti tina mpeyna meic guayna khang biu nuh khang talou bammei hei nangniw khou Ravguangc tuang suaihiam gang numei ganv khou ni pum gay zai gaymei laa towna hei suang bu buna gaymei tuang taanv khou tai ngammei puipu sw bam kaniw tho twmei hei duina na committee guay biak thu ruina salou tuang the. Kaganv makpui zaeng khou ai chadimei na takei kani the. Seikum hei aniu hei tingkum pum ni takei bam mak khe tiki ngai thing khang riam ta di kho twlou tina aniu thauna gayna takeilou ding the. Maansei thauna gayna tasuina taloumei paan khou ruina aniu ngai ruai swna thing hei balance pat bam puni the. Seikum tuang balance tu thing puang thena ning e. Thing hei taw hei dik ngam mana kasek khou naina bam the. Mei hei thauna gaymei guay ruina tatloumei paan khou ruina hei twn hei kalun how patna lakeina ngai khou tei nuhna tei kei bam hei mei twn lakei tang tat bammei ganv khou tei thu mpeyna nianna taanc tina tingsikmei re kazauhna mpeyna ryanrana talou tuang ning e. Nangniw ruina taloumei paan khou ruina asei kum hei thing hei gat tuang makna tei kei bam tuang ning the. Nangniw tini Ravguangc rui suaihiamna pum gay zai gaymei mbuna tiiloumei sw kani tho. Kumna maansei sing kummei tei thu secretary report khou rui ni tatloumei sing kummei tei thu thay bam nuh e kamei record sw bam khang e na ai lwm gay. Kumna light and sound, light and sound ni ryanramei khat ding the hei ni. Hei ni kaniw tuang level best khou mpeyna ryanrana taanc bam tuang ning the. Tu khang zang thaymna piang e na bam kham. Lou thuan ni meic karam gang khou rui gang du hu dat twna ta pat pat ta gugunna kage naimei guay ta kaniw swsuina swna swloumei paan khou taw ai sa bammei khwan nangniw kapeng kaze khamh dat kakun kakuay sw tang bammei guay kaniw na kasiamhmei paan khou ruina meic guayna khang sw nuh khang swlou bammei paan khou ruina aniu ngai zu zuna ngai bam tuang the kaniw tini mpeyna thuanc ku the twmei latkaeng ai sa tuang the. Nap ganv suangloumei, asei aniu tu gay the, tu gay the na ta tam bammei tuang di the hei ruina. Nap ganv hei mpeyna, asei kum hei suang chuyna suanglou ding the, thauna gayna. Meicpui guay, meicpu guay, tam swloumei, ganv suangloumei, nap suangloumei, item kazat mpeyna nai champhut swloumei, hei guay hei kaniw ruina, thauna gayna gangna taloumei paan khou ruina, aniu sei meic hei zumei, meic guayna taanv dut dut mak khe, aniu tu khang na lu suai ngana pat tuang the. Aniu tu nuh khang, zang nuh khang suang kai suang minloumei hei, mpeyna kaniw kalung khou ryanra mbuna talou tina, heikummei tuang tu gay zang gaymei hei tu tow kum tuang the, kaniw ta ni Ravguangc zanc khou rui thuanc ku the twmei lat hei salou tuang the. Kumna tiipatloumei, tiipatloumei twmei twn hei champhut khang than mak khe, maruai aimei tei ganv khat ganv khat tuang tei ai sa tang ngam mak khe. Aniu tuang secretary thu thayna bam de, hei tei record sw bam de, ki ai thu mei guayna tei thay ngam mak khe. Tiipatloumei hei meic mpeyna tiipatlou the, aniu tiipatloumei paan khou ruina ni, lu kaman gay mak ni, puat hei, tingsai sw thay mak ge, thunbin thay mak ge, detail ai hei tei khat khat sa bam ni kaganv gay lang pung the. Hei guay tei, nangniw khou tiipatmei tuang suaihiam tei ni mbu layna gang namei kakum ganv guay khatni suaihiam phangna lungc bam kani tho twmei lat hei duina na sa tuang the, kada, akhat ruina, uza kabadi, kabi dim kai, lat hei, tingsik twmei ta thau mun the, sa seng tha. Uza kabi dim kai. Aniu khang lungning daina, hei ni kala daw ai, first tu sa kamei kumna, hei ni ai thaymei lungc khou, hei ni daihna khat muay ding the. Guay tiipatna khou ngai thuna offer sw patloumei twmei hei, masw kum thay guay thu lungctow bung phan de ki thu, abang mei guay ni lungctow tha khe. Ai ni asei kum ning hei, kummei tuang ariumei ha. Mei syan bia tuang amount chak pat the, gaydoumei tuang de mi ha. Kakai ruina, lungning daina, Ravguangc zanc khou rui tiipatloumei paan khou ruina, aniu church khang nganvna mei hei, aniu tuang sindui gut kabiu hak makna aniu takei nuna takei tuang e. Apou kai tei ni mpeyna thuanc ku e, ai thuanc ku thaymei nunc na, lat sasuimei nunc ni salou e tha, meic guayna pian ai mei tuang khou e, church kemei rui sin ti saloumei gay hina ai ning papat ning gum tuang e. Mpeyna sasuina salou khang kage ta thuanc ku thaymei nunc na thuanc kulou kage nai de, ganv khat ruina taloumei huat ta thuanc kuloumei twmei ni, saloumei twmei ni kage ta tua. Mei twn hei, tiipatloumei hei, salou khang na tiipat tuang lam e tw bam sin thu, aniu khat khat tuang huat thayna, khat khat rui tiiloumei, ryanraloumei huat tei thayna sa lat hei, sasuina salou e ni thu gay e twna ai ni ningtow ke, hei ti ai sa tang thay mak khe. Lungc gang namei duan guay khou, hei suang bumbuna, taanvmei ruaimei kaguayna khou, man gay duan gaymei, khatni Ravguangc tuang taanv khou, mbubuna, taanc gutna, tiipatmei tuang suaihiam tei ni, mbubuna, laatowna, lungcseng lungcdaina, lungc bam kanu tho twmei. Ai alau riangmei ruina committee tuang khin na salou tuang he. Chwnhi, aniu tuang chwnhi, miau pa puni he. Kamei ni mpeyna, sasuina salou ding the, kage naimei guay kamei ruina, hi lana, ai thu, twn hei padingna, bat bammei ta plat the, hina rapna, ai thu khat sin sw mading the, kamei ruina, kage naimei guay ta, kupmei guay ta kamei rui taanc lana, ryanra lana, mpeyna, taanc chuyna, taloumei akhat the, atuang secretary, atuang, kani the, atuang secretary, ai le taanc cham ramei thu. Kamei ruina mpeyna, taanc chuiloumei paan khou ruina, kalun ruina, thauna gayna, taloumei paan khou kalun ruina, takei tuang the twmei tei. Duinana tuang secretary ni thuanc kumei la sa tuang the. Asei, mei tuang Christmas lungc khou hei, mei tuang New Year lungc khou hei, guang tang makmei, satuan sari rumei, azuh ni nai bam nuh the, mei ta atuang lam suan the, guang tang makmei, azuh nai bam kan de twmei ai lung gay de, kalam thu ai hei suanmei twmei alana ai thay tuang. Kum timei thu, salou nimei zi khou salou ma, talou nimei zi khou talou ma, mei mpeyna nai bam kan e twmei ai lung gay e. Hei guay ta atuang lam suan e. Mei guay ta mei guayna ruina Ravguangc zanc khou ruina, guang tang makmei guay ta kamei thaylou mak the twmei khou tei ninglouna, talou zi tuang lam mak khe tiki kamei thaylou mak the twmei tuang luan khou tei ninglouna mei guayna mei atuang guang tang makmei suanmei guay ta mei guayna kuaklou pu twmei ai khamhmei khou salou tuang the. Khamhliang khou ruina 2026 Christmas khatni 2027 New Year hei gayna gang ariu dat mak sanmei guayna mei, mei tuang tingkum sansan khou kataanv kataanv baina, kaseng kaseng baina aniu hei ngai tanglou kan e, tat pat tat phakna tat thau dum the. Kum bam khwan sini tatloumei bam kathui khou Ravguangc ruina aniu ta nduanglouna, heikummei tuang ganv gaymei mei guayna zauc how guang, gang kariuna how dat mak san khou Ravguangc ruina tatloumei bam kathui khou kamei rui nduanglouna, aniu tuang panty sansan khou nduangloumei sw kan diu twna khamhliang khou salouna ai luaimei sw kan the. Amen. Secretary report tiilou nimei tei luai chang mak ge ti thu, gathering nganv nin tii bam da kani thu, kumna taw thu, aniu tuang taanv duan hei luai pat pin sw kan the. Piang pat datmei lu khang, Christian luzam khou kasing 223, 223, tingkauh Jubilee kaeng khwan kingo twmei tei zauclou pu o. Hei lu tei swluaina dungc kai ta kani thei, tiangmei rasuai mathiuna kalum lana kariangloumei tei, apou Peace pu ruina kariangmei laalou puni, mo the aniu khang tamei baimei sw the. Kum twna lu tei howlou the, mguayna thau dingna salou khou. Lu, Christian luzam khou 223, tingkauh Jubilee kaeng khwan kingo. Lu zaylou nimei tei bu khou ni ta. Guayna dungc kailou tho. Kumna prayer point tei ai khat kaneina salou ni e. Reymei khou, pari tuang duan khou kamei kamei la tawmei kalum khou, kumna kaneimei khou, tau paeng thangc ruina, kalung khou ngai chamlou khang guangloumei kamei, alu guay, kamei the chamna guay, kamei the kapaeng thangc company tan tana bammei, kamei the, service, government service kamei, kum the katuang ta naina kapaeng tana, kalung khou guanglouna ngai cham guanglou bammei kamei, tadat nimei guay, tuang duan guay ni kalum towlou khou, kumna, seikum 2025 Christmas khatni 2026 New Year gayna ariu towmei kum, guang dat nimei Christmas 2026 khatni 2027 tuang New Year gayna ariu dat khang guayna kalumlou khou. Kalum lana mathiuna kalum kai kani thei, kariangmei tei apou Peace pu ruina, amen loumei sw di tho, guayna kalum di tho. Gaymei Ravguangc, nzianmei Ravguangc, tingkum kathan gayna tiiloumeipu, Poubauhmei nang ta kangai makna thangc ku the. Zauzian nang paan khou rui seikum 2026 kum hei, mi tuang tingkum kathan tuang hei zang nei rangloumei khou, asei khammei tingmei ni Ravguangc rui gayna tiilou the. Kumna sei aniu tuang speaker rui, hu duan khang chamdanvmei twmei tuang latpy bangc khou, Ravguangc nang mei nunc khang nang tuang latkaeng gaymei, nang rui, nang ta rigun nang khwanna bammei nunc khang, chamdanvloumei tuang tingkauh tuang ram gaylou khou, nang bangc pu ta Ravguangc nang rui, nang tuang gospel tuang tu gaymei tuang khulai swna piulouna, sasuina salou the. Poubauhmei Ravguangc, kingloumei maansei kathuic khou, Poubauhmei guang nimei tuang hei di kam, nang kalumloumei nunc khang gaymei nang rui chamdanvlouna bammei ta tei, aniu rigun nang khwanna bammei nunc sw khang.